Kenyataan teubiet lam agama tanyoe, tamong lam agama awaknyan, gohlom seunang awaknyan. Jadi, kaum muslimin berbahagia, nyang peugah Tuhan. Yahudi, Yahudi Tuhan. Agama, agama Tuhan juga. Jadi, untuk membenarkan Al-Quran nyang geupeugah lé Allah, geupeulahé lah jih untuk poh ureuëng Islam. Meunyoe hana jeuet takheun sadaqallahul azim, até lé tabeuet. Hana, hana goi poh ureuëng, hana goi panco Islam lé Yahudi. Tuhan ka lheueh geupeugah lam Quran, ternyata hana. Jadi, han jeuet takheun sadaqallah, berarti hana beutôi Quran. Untuk membenarkan apa yang Allah katakan, geupeugah nyan lah lé Yahudi untuk poh ureuëng Islam. Kemudian, watée ka teujadi lagée nyoe, tanyoe peue tapeugah teuma? Taasah parang teuatak Yahudi. Taasah paci teuatak awaknyan. Hana geuyue sinyan lé Allah. Kaum muslimin nyang berbahagia, kon nyan nyang geuyue lé Allah bak geutanyoe. Lôn bi saboh iktibar keu droeneuh mak. Bila droeneuh habéh dakwah malam nyoe, neubeudôh neujak woe, ujeuen ka itôb. Neumeudoa, "Ya Allah, beupirang ujeuen keuneuk woe nyoe, ka itôb jreb, neubi Allah beupirang ujeuen kamoe keuneuk jak woe." Keupeue neulakée beupirang ujeuen, seudangkan ureuëng laén lhée uroe ka iklik meudoa beu ujeuen? Ka geubri ujeuen keu ureuëng nyan lé Allah Taala, droeneuh beudôh neulakée beupirang, berarti meulawan deungon keuheundak Tuhan. Mai droeneuh nak woe, nak woe ju lam ujeuen. Cara woe pakriban? Bék neumeudoa beupirang, neupakée mantel. Nak woe ju lam ujeuen. Keupeue nyang meudoa droeneuh beupirang ujeuen, goe ka hék lakée beu ujeuen. Meunyoe meunan untuk meunoe lôn peugah, Yahudi uroe nyoe ka trok atra Tuhan peugah, cit geupeugah lé Tuhan jih untuk reuloh agama, geupeulahé jih untuk reuloh agama, agama Tuhan nyang peugah pih Tuhan. Ék geuwiréng takue keudroe kon han ék. Ma watée ka trok keujadian ka ta-eu lé geutanyoe, tarasa lé geutanyoe Islam uroe nyoe, peue treuk tanyoe harôh tapeugét. Mi dan ayah sekalian, na ayat laén geupeutreun lé Tuhan. "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia nyang meuiman, kheun Tuhan, kajaga lé kah aneuëk kah, peurumoh kah, keuluwarga kah daripada peurbuatan Yahudi apui nuraka. Nyoe keuh peusiab geutanyoe. Nyoe ka siab geutanyoe? Hana. Geutanyoe keu Yahudi beungéh teuh. Atra Yahudi taikot laju 24 jeuem keudroe teuh. Nyan peue haba, lagée ureuëng tui seumayang mat boh keureuja nyan. Jadi hana seumayang bak tuboh nyan. Peue beungéh keu Yahudi teuma? Buet bujih taikot laju geutanyoe. Jadi geutanyoe peumahaman ilmu hana lé mi. Jadi kaum muslimin berbahagia, dan masalah Palestina nyan ipoh lé Yahudi nyan ateueh persetujuan Arab. Ateueh persetujuan Arab Saudi ipoh Palestina lé Yahudi. Pajan ipeugah persetujuan nan tujan? Thon 1476 Masehi. Ibeudôh si Saud. Saud nyan SAUD. Saud. Uroe nyoe ikheun Saudi. Saud nyan marga, lagée marga Batak, Saud Arabia. Jadi, Saud Arabia, ibeudôh si Saud watée nyan ipeugah bak dua ngon aneuëk Imam Hambali, Muhammad bin Abdul Wahhab. Ijak bak Inggréh ngon bak Amerika, peue ipeugah lé jih? Kheun si Saud bak Inggréh ngon bak Amerika, "Meunyoe awak kah ka tem bantu kamoe," ipeugah, "ék kamoe peudong keurajaan Saud Arabia, Saudi Arabia, ék kamoe peudong ateueh bantuan kah, teurguleng Khalifah Islam Utsmaniyah Turki anco deungon bantuan kah, nyan Palestina nyan kamoe pulang sibagai ibu kota Yahudi." Nyan dimeungaku lé si Saud watée nyan kareuna gohlom jeuet keu raja, imeungaku bak Inggréh ngon bak Amerika. "Meunyoe ka tem bantu kamoe lé kah, teudong keurajaan Saud Arabia, teurguleng Khalifah Islam Utsmaniyah, nyan Palestina kamoe pulang sibagai ibu kota Yahudi." Jibeudôh Inggréh dan Amerika ibantu jih. Seuteulah dibantu, ringkas ceurita mak, teudonglah keurajaan Saudi Arabia, Saud Arabia, teurguleng Khalifah Islam Utsmaniyah Turki anco. Watée teudong keurajaan watée nyan, nyang peurtama ikeureuja lé awak Arab, watée ka jeuet keurajaan, peue treuk ipeugét peurtama, ibeurangkat u Karbala, ubena kuburan para sahabat Rasulullah dibongkar banmandum. 60 ribée boh makalah nyang geupeugét lé Rasulullah gohlom jeuet keu kitab watée nyan jitot mandum lé awaknyan. Ureuëng Islam jipoh, aneuëk dara dipeurkosa, harta dicok, jijieb darah dalam bahasa laén pakon, haleue darah. Ureuëng watée nyan dipeuhaleue darah lé awaknyan kareuna dianggap Ureuëng nyang na di Karbala nyan ureuëng jak seumah kuburan. Ureuëng jak bak kuburan jipluek ulée-ulée, jikoh lidah, ureuëng meuseulaweuet jisiksa, jipoh, jitot udeb-udeb. Maka haleue darah ipeugah lé jih, karena ureuëng nyan kafé. Sementara jih, soe sinyak nyan na mak lam kawan nyoe peue hana? Meunyoe na tulông saya jaga, sabab nyoe kan, nyoe lôn peugah kon keu jih mak, lôn peugah kon bak jih bak droeneuh, keu jih lôn peugah. Jadi payah tapeuseungab aneuk miet, sabab nyoe tapeugah bak jih han itong deungoe nyoe. Lôn peugah bak droeneuh, tapi keu jih. Bék salah, meunyoe droeneuh ngon lôn hana peue peugah lé, karab maté dua uroe teuk nyoe, peue tapeugah lom. Teuma nyang peureulée tapeugah ka aneuk-aneuk nyoe, tapi bak ureuëng syiek payah tapeugah, nyang keujeuet payah jaga aneuk miet. Lalu geupeugah lé ureuëng meunoe, keupeue tapeugah bak kamoe teuma keu jih, lagée ureuëng peuingat talkin ureuëng maté, keunan geupeugah. Talkin bak ureuëng maté peugah lé gob hanjeuet. Hareuem peue tapeuingat ureuëng ka maté peugah. Seubeuna jih ureuëng peugah nyan bangai. Talkin basa Arab jih peuingat. Manyét maté, peuingat maté. Kon ureuëng maté geupeuingat. Kafa bil mauta wa'idhah, maté peulajaran. Meunyoe maté hanjeuet keu peulajaran, berarti hana peulajaran laén. Meunyoe meunan tapeuingat talkin manyét nyan, kon manyét tapeuingat, bak manyét tapeuingat keu ureuëng udeb. Mampu salah? Lagée guru ibi sikula bak peulajaran bak rumoh sikula. Ibi peulajaran bak rumoh sikula, kon keu rumoh sikula, keu aneuk miet sikula, bak rumoh sikula peulajaran. Meunyoe keu sikula peulajaran, ka pungo guru ya bi peulajaran keu rumoh sikula. Jadi salah paham lagée geutanyoe jameun. Jameun teuh sakét teuh. Mak geutanyoe sakét jameun atau mawa teuh, badan ka lipéh ka lagée aleue. Ié han leupah, bu han leupah lé, karab meuninggai cit. Tapeugah bak gobnyan, "Nyoe mawa droeneuh na, meunyoe lagée nyoe cara udeb neuh. Gét. Siat treuk nyoe ka meuninggai neuh. Nyoe takalon keuadaan bu han ék, ié han leupah lé, droen ka lipéh ka lagée bleuet nyoe, meunafah han ék tarek lé. Nyoe kuba u rumoh sakét, trok keudeh na ijarong gantung neuh 15 uroe puléh neuh neubi lé Allah." Geupeugah lé mawa teuh, "Ilôn bah maté rumoh mantong, bék maté rumoh sakét." Sabab tapeugah lé droe taba rumoh sakét jarông gantung, geupike lagée nyan, 'oh trok keudeh gantung geuh ilée barô jarông, peubuet rumoh sakét teuma. Keubah maté geuh rumoh mantong. Jadi salah pengertian. Nyan, nyang keujeuet uroe nyoe han ibah lé jarông gantung, uroe nyoe impus ipeugah. Ha, han ipeugah lé ureuëng jarông rumoh geujak, geupike gantung ilée barô jarông. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, jadi talkin manyét nyan kon manyét nyang geupeuingat, bak manyét geupeuingat keupada ureuëng maté, keupada ureuëng udeb. Jadi nyoe lôn peugah nyoe keu aneuk bak droe lôn peugah, keu peureulée beuseungab jih. Karena kaum muslimin berbahagia, sabab itanyoe uroe nyoe droeneuh ngon lôn hana ijak boh yum lé Yahudi asée nyan, sabab maté dua uroe treuk. Nyoe lagée lôn 74 thon ka umu. Kira ari droeneuh na 60 neusapo. 74 ilôn ka leubeh umu Ghalib ka 11 thon. Man 74 ka umu kan ka pulang ya pike lé awaknyan. Tameudoa beupanyang umu, meunyoe 74 umu hana payah meudoa panyang lé. Lagée ureuëng inong raya pruet 9 buleuen, peue meudoa, meudoa 11 buleuen. Hai meunyoe pruet 9 buleuen kan preh lahé, sagai nyan peue doa lom nyan. Jadi meunan cit lagée lôn 74 kan preh maté, sagai peue doa lom nyan. Nyang keujeuet tapeugah nyoe keu aneuk geutanyoe kaum muslimin. Jadi ka lôn peutrok ata nyoe leubeh. Kemudian kaum mak dan sekalian, watée pertama nyan ka teudong kerajaan Saud Arabia jipoh ureuëng di Karbala, isungkét kuburan, jipoh ureuëng, ikoh lidah, dijieb darah, diperkosa, icok harta. Ipeugah ureuëng kafé. Awaknyan watée nyan metode jiba memurnikan Islam, memurnikan tauhid. Jadi mentauhidkan manusia, peugleh tauhid bék syirik ureuëng. Sabab jih perjuangan peue nyang ipeubuet lé manusia ngon agama Islam mudah that, bagah that lagot. Nyoe perjuangan bak geutanyoe keu ngon agama ipeulikak ureuëng maka lagot, até ka lheueh berhasil hana agama hana peureulée lé. Nyang keujeuet uroe nyoe jih cerita Nabi, cerita sahabat Nabi nyan modal kerja manusia. Nyoe meunoe Nabi Muhammad mi, nyoe meunoe sahabat Nabi mi, nyan modal kerja. Agama Islam jembatan untuk mencapai tujuan kerja. Nya, jih kon nyan tujuan. Maka uroe nyoe takalon perjalanan Islam, Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mita bu, hadih ngon teumipée. Jadi akhé masa masen saka sira mameh, pancuri meukitab, hadih ngon ayat alat keu meukheh. Nyoe ban cara kerja. Jadi mi ngon agama meudum, nyoe agama tapeudong agama Islam, hinoe di Aceh, pulan, pulen, ini itu, gajah guda. Patéh keu agama. Sabab jih perjuangan agama mangat that meukat keu ureuëng. Jadi kaum muslimin berbahagia, ateueh nama memurnikan tauhid, jipoh ureuëng jak bak kubu. Watée jisungkét kubu Nabi, ijak u Madinah jak bongkar kubu Nabi, deuh bak mata jih bulan sabit, berbalut mas murni. Sampai ngon uroe nyoe hana nyan bak kubu Nabi, bak mata jih sagai. Hana jadeh dibongkar kubu Nabi saboh karena na barang nyan, barang berharga. Meuh mubalut ngon bulan sabit bak kuburan Nabi. Padahai hana atra nyan. Kaum muslimin berbahagia, ureuëng musém haji jipoh 10 ribée maté satu keudeh. Itimak, jitak, macam ipeulaku, muka 10 ribée maté ureuëng jak haji, baik dari Indonesia atau dari Malaysia atau dari sekitar jajaran kota Mekah, bandum ureuëng Yaman, ureuëng Mesir, ipoh bandum. 10 ribée maté tieb-tieb thon ipoh lé awaknyan. Kemudian mi tanggal 31 buleuen 12, thon 1926, geupeuduek rapat lé kiai 11 droe di Surabaya. 11 droe kiai geuadakan rapat di Surabaya. Kiai 11 droe nyan dari Jombang, dari Sulawesi, dari Kudus, dari Surabaya. Hasil rapat kiai 11 droe di Surabaya, geutarek dua droe kiai, geuyue jak u Arab Saudi, geukheun delegasi Indonesia, geuyue beurangkat keudeh. Trok keudeh bertemu dengan umat Islam nyang na lam donya. Semua ureuëng Islam hadir keunan uroe nyan, geukheun konferensi Islam sedunia. Kemudian mi trok keunan geuhadap Raja Arab. Geulakée bak Raja Arab lé ureuëng nyan, Mekah Madinah kon atra ureuëng Arab. Mekah Madinah atra ureuëng Islam. Berikan kebebasan umat Islam setiap setahun sekali watée trok keunoe u Mekah, bék habéh kapoh lé kah ureuëng Islam. Seandainya hana jibi kebebasan Islam watée nyan lé Raja Arab, Raja Saud nyan, perang Arab sampai ngon uroe nyoe, perang Arab ngon Islam mulai uroe nyan, perang besar-besaran. Karena ibi kaum muslimin putra kebebasan geulakée beujeuet pakai mazhab. Jadi setiap ureuëng jak u haji watée nyan beujeuet pakai mazhab. Meunyoe Syafi'i beujeuet pakai Syafi'i, meunyoe Maliki beujeuet pakai Maliki, meunyoe Hambali beujeuet Hambali, meunyoe Hanafi beujeuet Hanafi. Sabab awak Arab nyan awak tidak bermazhab, nyang geukheun Wahabi nyan keujih. I geutanyoe di Aceh ka salah kaprah, Muhammadiyah pih Wahabi tapeugah. Jadi meudawa ateueh ureuëng, padahai Wahabi kon Muhammadiyah, Muhammadiyah kon Wahabi. Teuma geutanyoe ureuëng Aceh biasa takheun keu gob peue nyang galak lam babah aju nyan biasa. Tapeukafé gob aju itu ka biasa nyan. Padahai mi dan sekalian nyoe keuhinoe nyang teujadi. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syeuruga, jadi nyang Wahabi nyan keu awaknyan, nyang awak Arab nyan, nyan Wahabi asai nyan, hana bermazhab. Jadi mi dan sekalian, Arab, Yahudi, Amerika, nyan saboh nek awaknyan. Nyan bék salah. Nyang keujeuet watée jipoh Palestina memang ka jeuet keuran untuk ibi keu ibu kota Yahudi nyang keuneuk jak bantu teuma. Nyang keujeuet mak dan sekalian, nyan mudah-mudahan nyang peuglah atra nyan singoh Allah. Teuma mudah-mudahan mi bantuan geutanyoe malam nyoe ngon doa ureuëng mukmin, geutanyoe ka leupah ngon Allah, sabab meunoe lôn peugah ka leupah. Meunyoe hana takeureuja tabantu awaknyan seumampu geutanyoe, hana lheueh ngon Allah. Nyoe lôn peugah beu ilée ngat tabuka seujarah Nabi nyan. Watée maté ureuëng geujak Teungku Imum geuduek bak ulée kubu lagée nyoe. Kana teuingat na watée maté droe barangkasoe maté nyoe keuneuk jak Teungku Imum. Ureuëng peunoh inan ateueh kubu, Qasim ka geutanom u dalam. Geupeugah lé Teungku Imum, "Nyoe saat teuk trok makhluk Tuhan dua droe bék yo teuk." Teungku Imum bak lôn, "Khalqin min khalqillah," peuneujeuet Allah trok dua droe. Bék yo teuk geuteumanyong neuba gata tajaweueb deungon lidah nyang faseh deungon itikeuet nyang sahih. Ya, habéh geupeurunoe Teungku Imum bandum, maté hak, Mungkar wa Nakir hak, syeuruga hak, nuraka hak, hak nyan beuna bandum. Habéh bandum nyan beurangkat woe Teungku Imum droe-droe neuwoe, tinggai lôn sidroe lam kubu. 40 boh langkah leupah droe neutrok malaikat dua geuh, atra geupeugah bunoe. Kemudian ilôn hana yo lé, sabab ka lheueh geupeugah Teungku Imum trok makhluk Tuhan dua droe. Adam hana geupeugah nyan mungkin teukeujot di si, horo geutamong kubu keunoe. Jadi ka geupeugah hana puléh meuka peusiapan. Untuk keunan mi dan sekalian geudong bak ulée lôn. Surat ka lheueh geumé dua ôn atra geujok lé malaikat Mungkar wa Nakir, Rakib dan Atid. Nyoe Mak Kasim ka maté geupeugah. Nyoe pat surat jih nyoe nyang blah wie nyoe kutuléh, nyang blah uneuen nyoe meutuléh. Nyoe peue nyang ka ipeubuet ka kutuléh mandum pat bak droeneuh. Cok. Geucok malaikat geumé Mungkar wa Nakir dua ôn. Geumat rot likot lagée nyoe. Geudong aju ikeue lôn. "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi," taseuôt. Meunan geuyue kheun Teungku Imum. "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." Ma qiblatika, kiblat Ka'bah lôn. Ma imamuka, Quran imum lôn. Ma ikhwanuka, teuh syedara gata. Geujaweueb lé Teungku Imum, ikhwanul muslimin, umat Islam syedara lôn. Ka meunan takheun? Di gobnyan ka lheueh geubaca lé Teungku, lé Mungkar wa Nangkir. Keuburukan-keuburukan lôn ka lheueh geubaca bandum. Geujak geuteumanyong sagai, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara lôn," tapeugah. Di gobnyan ka lheueh geubaca, i Mak Kasem seulama udeb lam donya barokon barô meutuléh nyoe pat ngon ma mupake, ngon yah meukab, ngon keuluwarga nyang hana gét, lam gampông até brok keu gob, iri, dengki, macam teujadi ka lheueh meutuléh. Nyan tajak peugah teuk, kriet putôh bulée idong, syara talakée saát, ié sahoe tima han tabi. Nyang meunyoe na jurông meusijeungkai han jeuet leubeh tanyoe, tapi teuk pageue-pageue lom. Tapeugah ikhwanul muslimin, nyan ka lheueh meutuléh bandum inoe. Geusipak meusak ék u keudo peue ka peugah ma keuh nyoe pat ubé raya meutuléh nyoe. Watée udeb lagée bu yakai keuh. Nyan kiban. Ék asé meurok droe tapeungeut malaikat nyang watée ka maté ka trok Teungku Imum geujak peungeut malaikat keunan. Ék asé mi. Ha, meunyoe meunan pakiban cara ngat leupah geutanyoe ngon Allah Taala singoh bék munafék. Nyoe lôn bi pandangan keudroe na hana patéh nyoe leubeh toe beuh. Singoh beungoh neujak u keudè. Singoh beungoh neumé péng 100 ribée. "Assalamualaikum," neubeuet saleuem bak ureuëng meukab u keudè. "Waalaikumsalam." Neubi péng bicah teungku tulông siat, oh 50 siôn, 22 ôn, 10 siôn. Pasti geujaweueb lé ureuëng keudè hana, geupeugah. Jak keudeh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku bantu that, 50 siôn, 22 ôn, 10," hana, geupeugah. Lapan boh keudè neujak neutuka reutôh, beumaté lôn hai tem meurumpok péng nyan. Hana ju ipeugah. Tapi meunyoe bahasa ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara, péng bicah talakée hai bi siat. Peue cara? Cara ma nyan cit neupeugah that. Teuma na munafék nyan peue hana cit neupeugah. Meunyoe meunan mi lôn peugah kiban cara teuma ngat glah geutanyoe. Nyoe saudara nyang keujadian nyoe, nyoe keujadian di Palestina seuakidah deungon kita. Nyang keujeuet bak ilée taneupeugét donya geutanyoe ureuëng Islam beubersatu, nyoe lam gampông nyoe mantong tambeungéh-beungéh. Peue tapeugah cara? Cara keureuja pakiban mi? Ilmu lam agama na lhée boh. Ilmu fiqah, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Meunyoe ilmu fiqah, mubah, makruh, sah, bateue, wajéb, sunat, nyoe iteubiet lam fiqah. Keumudian syariat geukheun. Meunyoe ilmu tauhid, ilmu Tuhan, kaji diri, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Inong Teungku Imum sinoe tari gampông droe, lôn beudôh lôn, lôn peukaru lé lôn. Meunyoe lôn dong bak tauhid lôn kaji diri, meunyoe peurumoh lôn ipeukaru lé gob pakiban. Hana deh lôn peukaru, beungéh lôn, ah deh lôn peukaru. Karena meunyoe ipeukaru beungéh lôn, peubeungéh lôn. Péng droeneuh lam bong dompet peunoh 100 juta, rhot lôn cok lôn sak lam kée hana neuteupeue. Meunyoe péng lôn rhot icok lé gob hana ipulang kiban. Weueh até beungéh lôn, hei mak nyoe pat dompet pulang. Nyoe iteubiet bak tauhid kaji diri. Nyang keulhée barô trok bak tasawuf. Meunyoe ka trok bak éleumé tasawuf, nyoe disinoe meunyoe ka trok bak tasawuf barô bangkét rasa. Bak nabi na rasul, rasul hana sulet mak. Bak geutanyoe droeneuh ngon lôn nyoe mamandum na rasa. Rasa hana iseumeungeut. Nyang seumeungeut kon rasa, babah tukang seumeungeut. Rasa hana iseumeungeut. Ya jieb i laôt saboh tima ibi péng 10 ribée, 10 juta. Soe nyang tanyong tabeue, tabeue neupeugah mawa beuh, gét. Cok péng sak lam kée trok ureuëng nyang tabeue mawa i laôt, tabeue. Tabeue droeneuh babah neukheun kareuna ka ibi péng. Rasa droeneuh item kheun tabeue cit neupeugah that. Meunyoe meunan bak nabi na rasul hana pernah dusta, bak geutanyoe na rasa nyang tidak pernah bohong. Meunyoe meunan mi 'oh trok bak éleumé tasawuf, nyoe disinoe barô bangkét rasa. 'Oh ban ka bangkét rasa, neupajoh capli lé droeneuh rasa keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ipajoh capli lé ureuëng Palestina, ureuëng Islam sideh, rasa keueung. Meunyoe meunan seuluruh donya ureuëng pajoh capli kiban rasa keueung, saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Meunyoe ka bangkét rasa ka trok bak tasawuf, nyan disinan barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Nyang saboh. Lôn cutiet droe, sakét lôn, lôn khianat droe, meukhianat lôn, lôn tulông droe, meutulông lôn. Nyoe nyang barô beutôi jawaban Ikhwanul Muslimin, umat Islam bersaudara. Meunyoe han taprak aju saudara teuh. Nyang uroe nyoe nyang jok seudeukah ka leupas tanggong jaweueb ngon Allah, berarti beutôi saudara teuh nyang ka tabantu nyan. Nyang keujeuet maka geupeugah ladôm sikriet keu seudeukah, Geutanyoe jeuet teurimong seudeukah bak gob, nyang bèk geutanyoe keu gob, gob geutanyoe jeuet. Seudeukah teuphak bala, seudeukah teublak bala, seudeukah panyang umu. Ha, peugah aju ngon ibi keu geutanyoe, geutanyoe bèk tabi keu gob. Jadi nyan han jeuet keu buet meunan, nyan hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk neuingat. Jadi kaum muslimin berbahagia, seudeukah nyan mi pahala jih besar. Mak dan sekalian, kita telah membantu saudara di sini, perlu that bantuan. Tapi insya Allah, meunyoe Allah berkehendak, apa yang dikehendak Allah itu yang terjadi. Jadi nyan ka lôn peugah ilèe definisi Palestina HBO, inoe mari tatamong dalam acara masalah dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan, nyoe payah deungoe beugöt nyoe mi. Neudeungoe dakwah beugöt, bèk neuwoe-woe sigohlom habéh dakwah. Jadi kon tujuan lôn keu peue laén, miseue neuwoe pih ka keu neuwoe. Tapi nyang lôn harab bèk neuwoe, kareuna pakon? Nyoe geutanyoe meunyoe tajak keunoe malam nyoe, bèk neupike hana makna. Memang meunyoe hai peuneuk lé Iblih memang hana makna, padahai makna besar sekali. Sabab geutanyoe watèe ujong-ujong teuk tapeureulèe keu syeuruga watèe maté teuk. Bandum peureulèe ureueng keu syeuruga, lôn keu syeuruga, droeneuh keu syeuruga. Syeuruga Allah han tateumé ngon ibadat, hana ngon ibadat syeuruga Allah. Ya, si hana, pak peue ibadat teuma nyang ka hebat that tamita syeuruga Tuhan nyan. Kaum muslimin berbahagia, tapi syeuruga Allah geubri nyang leubeh mudah keu geutanyoe bila tateupeue. Mi dan ayah sekalian, Allah geupeugöt syeuruga kepada umat Nabi Muhammad. Nabi Idris pernah geuuse lam syeuruga, gara-gara geutamong lam syeuruga, geukheun lé Tuhan, geukheun lé malaikat, geupeuhareuem syeuruga hai Idris kepada nabi laén, sigohlom umat Muhammad tamong syeuruga. Idris watèe nyan lagèe mie keunong panggang geuteubiet lam syeuruga. Jadi nyang geubri syeuruga keu geutanyoe umat Muhammad, tapi umat Muhammad hana le ureueng meurumpok syeuruga nyang meudapat syafaat Nabi, lhèe droe sagai. Nyang peurtama sekali geupeugah mi kon aliman, ureueng na ileumèe, geutem peurunoe gob walau saboh aléh sekalipun. Saboh aléh tapeurunoe gob, nyan mi dan sekalian ka geutaklok dalam kon aliman, kita punya ilmu. Nyang keudua muta'alliman, tatem jak meununtut, meurasa diri hana ilmu. Man tapeugah ilôn teungku ka lheueh kuat beuet 20 thon. Meunyoe hadis Nabi tapeulajari hadis Nabi, han jeuet tapeugah 20 thon, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntut ileumèe dari buayan sampai ke liang lahat. Tapeugah ilôn ka sempurna ilmu, ka trok ilmu lôn, hana trok. Ci neubuka Quran, "Lau kanal bahru midada li kalimati rabbi, lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitsli madada." Ié laôt tatuléh keu daweuet ôn kayèe keu keureutah, ileumèe Allah hana abéh. Geutuléh geubi saboh laôt lé Allah, tatuléh lom hana abéh lom. Meunyoe meunan ilmu nyang na bak geutanyoe, seuhebat manapun geutanyoe, meunyoe tabandeng ngon ilmu Allah, seutetes embon jatuh di teungoh laôt, nyan ban perbandingan. Meunyoe meunan hana peue tapeugah lôn ka sép ilmu ka tembus, tidak ada. Jadi kaum muslimin wajéb meununtut. Nyang keulhèe tapeurunoe gob hana ileumèe, tameununtut han sép watèe. Saboh treuk nyoe mustami'an, mendengar. Watèe na dakwah lagèe nyoe neujak deungoe dakwah, tapi beurangkat deungon nawaitu, deungon ikhlas. Peukeurjaan barô meurumpok imbalan Allah, minallah, billah, lillah, dari Allah, bagi Allah, karena Allah. Ikhlas dari rumoh neujak mita ileumèe, neujak deungoe dakwah. Mudah-mudahan mi salah saboh dalam golongan mustami'an. Meunyoe geutanyoe geucatat lé malaikat, malam nyoe geucatat lé malaikat para keulompok pendengar ilmu, pendengar, keulompok mustami'an, singoh neujak u blang, meuninggai neuteungoh neuseumula. Nyan mi maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Meunyoe malaikat geucatat, geutuléh droeneuh dalam keulompok pengajian ilmu. Karena pakon? Mi dan ayah sekalian, geutanyoe sedang belajar dan menuntut. Meunyoe maté di jalan fi sabilillah, itulah mereka penghuni surga Allah. Sabab pakon? Sedang belajar, teungoh tameurunoe, bèk meurasa sombong. Sabab meunyoe tameurunoe hana ilmu tabeurbuat ibadat, hana geuteurimong lé Allah. Maka sijeuem taduek lam majeulis taklim saban lagèe taibadat 1000 tahun. Rasulullah pernah saboh uroe di masjid ibi saleuem lé Iblih. Si Iblih nyan meuseurban meujubah. "Assalamualaikum Muhammad." Hana geuseuôt, "Assalamualaikum Muhammad." Hana geujaweueb, lhèe goe ibi saleuem geukheun lé Nabi. Peue kapeugah ka Iblih? Uma nyang ba peulimbot neuteupeue cit lôn Iblih. Geuturi lé Nabi beudah beumeulimbot meunan geuturi Iblih nyan. Ho ka neujak nyan, keuneuk peukaru ureuëng seumayang. Pakon hana katamong teuma aju? Kon na ureuëng teungeut di dalam. Meuko ureuëng teungeut, ya, ureuëng seumayang hana, ya, ureuëng teungeut ureuëng malem. Jaga geuh nyan, ha, toho plueng-plueng dari beurah lé Iblih. Nyang keujeuet geukheun lé Nabi, "An-naumun alimun min khairul ibadatil jahil." Teungeut ureuëng malem leubeh gét daripada ibadat ureuëng jahé. Meunyoe meunan leubeh peunteng berilmu daripada beramal tanpa ilmu. Nyoe keuh inoe makam meurumpok syeuruga Allah. Tapi tanyoe hana teuingat beu-o teumeunoe sabab treb that. Nyan, treb that singoh. Nyan meukhauri mulod beu-o teuh, meuseulaweuet beu-o sabab pakon treb. Pajan masa beurlaku mi, watée saát mata uroe di ateueh dhoe atau sijeungkai mata uroe ateueh talak di blang padang masa, nyan hana trok bantuan ma teuh barô peureulée keu Muhammad singoh. Nyan keuhinan barô peureulée, meunyoe uroe nyoe hana peureulée. Meunyoe meunan mi lôn peusan bak droeneuh malam nyoe, bék neuwoe sigoe lôn abéh dakwah, droeneuh ngat meurumpok pahala juga lôn karena Allah dan panitia semuanya, bék sia-sia. Dan lôn keuneuk peugah masalah Muhammad bacut. Nya, nyoe deungoe beugét nyoe. Sabab lôn tuan dakwah nyoe gata treb mi ka lôn dakwah. Lôn ifitnah lé gob macam-macam ipeugah keu lôn keurôi lé ureuëng. Ipeugah aju hana peue. Ilôn hana beungéh lôn. Nyan lawét nyoe lôn peugah haba ka trok u Malaysia aju undang lôn tuan jak peugah haba Maulud Barosa. Awai nyan u Jakarta, Maulud Barosa, Maulud awal, Maulud pertama uroe nyan buleuen 10, keudeh u Jakarta undangan. Buleuen 10 keudeh u Malaysia undangan, buleuen 10 keudeh u Medan undangan. Undangan jiôh-jiôh lé peugah haba ya dakwah lôn tuan. Mi dan ayah sekalian, ban saboh nyan lôn dakwah kana 46 thon leubeh ka. Uroe jéh meunyoe masa dakwah uroe jéh han saban ngon uroe nyoe. Uroe jéh dakwah, meunyoe lheueh dakwah, meunyoe ka idrop ureuëng dakwah, panitia idrop uroe jéh. Sabab masa Soeharto hana saban ngon uroe nyoe, uroe nyoe dakwah aju hana peue-peue, uroe jéh hana ramé pih ureuëng dakwah. Asai ka dakwah idrop ureuëng, ka idrop, idrop. Ilôn 41 goe idrop. Bék salah. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian, ini timak lôn mantong lhée goe. Nyoe hinoe pernah buet sujud malém iteng gadeng. Kaum muslimin berbahagia watée jih Konan Koramil, thon 85, thon 82 ipat di Blang Jrôn Tanoh Luas, Aceh Utara. Ini timak lôn tuan. Jadi mak dan ayah sekalian, meunyoe masalah tapi ingat lahé Nabi, tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah, nyoe seulaén daripada Aceh hana. Pat laén hana, seulaén daripada Aceh hana, sitok Aceh nyang lagée nyoe. Bék salah. Nyan di Malaysia barosa jiundang lôn tujoh boh isi leumo, 20 boh isi kaméng. 5000 para undangan di Pasifik Pulo Pinang. Nyan diundang u Jakarta komunitas kupi, kesatuan ureuëng Pidie, kesatuan Samalanga, kesatuan Iskandar Muda. Nyan kesatuan Pidie tujoh boh isi leumo. 498 droe disantun aneuk yatim, 5000 undangan. Jadi, di mana ureuëng Aceh nyang duek ramé-ramé, sinan geupeugét dakwah maulud besar-besaran. Dan seluruh laén hana selain pada di Aceh. Mi dan ayah sekalian asal syurga. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Igop na cit ipeuingat uroe lahé Nabi, 12 uroe Rabiul Awal. Nyang imé pulot tabeue meudua krek u balée. Timfan tulo meulhée boh. Ie teuncet lagée iek beungoh aneuk miet meusaboh kaca. Nyan cara peuingat lahé Nabi awak laén, beda ngon di Aceh. Meunyoe dakwah meunan cit, luar biasa dakwah maulud di Aceh, 4 buleuen berturut-turut. Treb ka geulakukan semenjak Salahuddin Al-Ayyubi sampai ngon uroe nyoe, sudah 1000 tahun lebih. Tapi nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak droeneuh banmandum nyoe mak. Nyang peureulée lôn teumanyong lé lôn bak droeneuh, dan lôn seusalkan lé lôn sidroe lôn, kareuna lôn rot hana iéleumé. Rata sagoe tapeugah keu lahé Nabi, peue jeuet sampoe ngon uroe nyoe ureuëng geutanyoe gohlom geuturi Nabi? Nyoe pakon? Pakon mak gohlom taturi Nabi, seudangkan droeneuh tieb na dakwah, neujak dakwah maulud, neujak sabe dakwah tieb thon Tuhan, dakwah maulud. Peue jeuet gohlom taturi Nabi, seudangkan tapeuingat lahé Nabi? Nyoe ci neupeugah. Nyoe keuh nyang lôn seusalkan lé lôn sabe-sabe, mi dan ayah sekalian. Gohlom taturi Nabi. Nyang na tanyoe singoh watée asai mugreb, ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, meuhan neupreh, ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari. Ka geupreh Nabi geuduek lagée lôn duek bak ulée titi. Nyoe tajak-jak jaroe keue, tapike awak mita seudeukah nyan. Padahai Nabi ka tiep preh hana turi. Mi dan ayah sekalian, saban lagée ureuëng jak kantô upeti. Ho neujak, kuang mita péng 200 bak upeti. Trok kantô upeti, upeti hana turi, teungiek-ngiek, woe keunoe gampông baset. Nyoe mi nyang lôn seusalkan lé lôn, keunapa? Nyan keuh jeuet, meuáh lôn tuan peugah bacut. Seuteulah wafeuet Rasulullah geutanyong lé sidroe ureuëng bak Fadhil Hakim, Hai Fadia Hakim, pakon dakwah jameun Nabi tiga geupeugah haba ilôp lam utak ureuëng sampai maté? Pakon dakwah uroe nyoe rata meulasah dakwah ureuëng meutamah batat? Pakon? Parang bak ieng peudatrieng hana gleh, ubat lam bajée purée bak beutéh, ôn di rumoh rumoh tirek, pasantren rasa sagoe, asoe nanggroe meutamah paléh. Pakon? Geujaweueb lé Fadhi Al-Hakim, beutateupeue lé gata dakwah jameun Nabi lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Nyang dakwah teungeut, nyang dakwah jaga, nyang deungoe dakwah teungeut. Jadi Nabi tukang dakwah jaga, geutanyoe tukang deungoe teungeut. Cocok geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Tapi dakwah uroe nyoe geupeugah lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng maté. Nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Ka keuh lagée ureuëng meukat beusoe seumalok ék guda, nyang meukat klo, nyang bloe buta. Nyan keuh jeuet mi dan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyoe malam nyoe payah lôn peugah keu masalah Muhammad ngat taturi, karena tak kenal maka tak sayang, karena tak sayang maka tak cinta. Maka lôn ifitnah lé goe, peugah macam-macam keu lôn hana peue. Nyang lagée nyoe tajak komentar lôn lagée Jakarta, u Peneng ureuëng nyan kai komentar, Teungku Kasim meukat ubat iba. Nanti sore, nanti pembicaraan dakwah Islamiyah Teungku Kasim meukat ubat dari Aceh. Watée trok lôn ilakée meuah, awaknyan. Lakée meuah Teungku beuh, kamoe peugah droeneuh ureuëng meukat ubat. Lôn jak keudeh u Bakongan dakwah ideh, komentar Teungku Kasim meukat ubat. Watée trok lôn ilakée meuah, lakée meuah Teungku beuh. I Medan pih lagée nyan bak Aceh Sepakat, lakée meuah Teungku beuh. Lôn pike keupeue ilakée meuah bak lôn. Lôn ureuëng meukat ubat, ya komentar Teungku Kasim meukat ubat. Keupeue ilakée meuah? Watée lôn peulajari rupanya mi, sabab lôn ilakée meuah kai peugah lôn ureuëng meukat ubat, pandangan geutanyoe, geutanyoe droe-droe nyoe meumandum, pandangan ureuëng geutanyoe, ureuëng meukat ubat nyoe hina. Hina tameukat ubat. Jadi watée ipeugah lé nyan kai lakée meuah, sabab i ka hina lôn jak peugah. Jadi lôn peugah ilôn hana payah lakée meuah, hana hina buet meukat ubat. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun," kheun Tuhan. Lôn peujeuet kah, lôn bi buet kah. Buet lôn peubuet, buet Allah bri, peue pasai jeuet keu hina. Droeneuh neujak u blang buet Allah bri, neujak u laôt buet Allah bri, neujak bak meukat buet Allah bri. Peue nyang neupeubuet lé droeneuh bandum buet jeuet keu bi lé Allah, peue jeuet keu hina. Keu hina. Meunyoe tapeugah hina meukat ubat, dokto peue meukat, pliek teuma meukat ubat nyan. Ci neupeugah that. Nyan bebere toko ubat item gadeng nyan peue ka hina tu bai. Meunyoe meunan lôn peugah ilôn manusia nyoe kon hina meukat ubat lôn peugah. Nyang hina kon bak meukat ubat, buet kon, peue cit. Lôn gasien. Nyan, meunyoe gasien hina tanyoe. Nyan hana meucéh lôn adak meudroe lagée nyan. Nyan meusti droeneuh gasien, saban jih ngon lôn hina. Neuboh nan aneuk na Abdullah. Nyan meunyoe rayeuk taijak keudè, meunyoe hana péng, nyang jak hi lé ureuëng idola. Watée tuha nèk lah ikheun. Geuboh nan lé mak teuh Ismail. Nyan rayeuk ijak u Teng Gadeng, nyang ijak hi lé ureuëng Imae meunyoe hana péng. Meunyoe tuha nèk e peugah meunan. Tapeudong tangan hanjeuet ijak gob, seupôt rangkeum ipeudong meutajak hanjeuet. Geujaweueb ureuëng duek bak keudè kupi, atra Imae nèk lé maun nang bang. Tapi meunyoe Lamborghini tapo, tapeudong ikeue meuseujid, teuh mugreb meujangak-jangak ureuëng that tari moto nyan. Padub taboh 3,5 M, taboh seupôt moto hantom taeu, tabuka pintoe meujungkat lagée sayeuep peusawat keudeh u langét. Seupôt moto hantom takalon. Geujaweueb ureuëng lheueh seumayang, atra Syekh Ismail Mauni, teungku tatajwid roh ma makhraj leungkap, nyan wak na péng. Meunyoe meunan lôn hina kareuna hana péng, nyan bék salah. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, ipeugah lé ureuëng, ureuëng meukat ubat sulet. Nyan na lôn deungoe cit. Lôn peugah ilôn meunyoe sulet hana meucéh meukat ubat, imum syik meuseujid dum sulet meunyoe nyang sulet. Panitia meuseujid jinoe leupah jai sulet. Ijih rumoh jih ka lheueh meuseujid dan lheueh péng meuseujid peugah. Na cit panitia meunan. Ureuëng seumeubeuet lam gampông dum sulet inoe. Aneuk miet beuet 10 droe geupeugah proposal 100 droe. Oh, ikheun bupati u lapangan aneuk miet laén geujak pinjam geujak peudong keunan. Nyang hana sulet nyan cit peugah kan. Sulet, meunyoe sulet panyang iduek sulet keudroe peue meucéh meukat ubat. Ipai Jakarta, SDA Surya Dharma Ali, Menteri Agama, Ketua PLA, lambang Ka'bah, pai ureuëng jak haji cu nyawa meukat ubat. Nyan Menteri Agama uroe nyoe kon pancuri cit nyan. Dari 36 juta ongkoh jak haji ka jeuet 69, kon pancuri cit nyan. Ma meunyoe keu sulet kampanye iduek sulet keudroe peue meucéh meukat ubat. Jadi mi dan sekalian lagée tabaca koran, kai rampok ureuëng lé GAM, soe rampok GAM? Kon, nyang rampok teutap perampok, itamong GAM untuk meurampok. Kai rampok ureuëng lé Brimob, soe rampok Brimob? Kon, nyang rampok teutap perampok, itamong Brimob untuk meurampok. Nyang sulet panyang iduek sulet keudroe. Jadi nyang jelas lôn gasien maka jihina lé gob. Nyang keujeuet mi dan sekalian, asoe syeuruga, nyang malam nyoe lôn buka lé lôn masalah Muhammad. Sayang, sabab Muhammad kan ayat tabaca sabe. Asai beuet Quran watée dakwah Nabi, dakwah meulahé Nabi Muhammad, hana cerita laén ayat. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Nyan keubiet-keubiet kana bak Nabi contoh teuladan. Uswah hasanah. Tapi tanyoe hana tacok bak Nabi uswah hasanah. Kaum muslimin berbahagia, taanggap nyang na bak Nabi keu Nabi nyan. Nyang keujeuet peureulée beutaturi Nabi mak, karena tak kenal maka tak sayang, karena tak sayang maka tak cinta. Kiban cara taturi teungku hana takalon, meunyoe nyan haba bangai salah nyan. Lôn lahé bak ma lôn buta, terek neuculok capli lam babah, peue neupajoh capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue mak capli bak ma teukan buta hantom taeu capli, óh tamamah itibit sifeuet keueung. Meunyoe tamamah itibit sifeuet masén, sunggoh han takheun capli takheun sira. Nyang keujeuet Tuhan geupeugah sifeuet mangat taturi Tuhan. Nabi geupeugah sifeuet mangat taturi Nabi. Pat iduek atra nyan dalam dua kalimah syahadah, asyhadu alla ilaha illallah. Dalam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan, wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu binafsih. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan, sama', sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah illa peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Óh ban tabaca asyhadu alla ilaha illallah, 20 boh sifeuet Tuhan terkandung di dalam jih nyang wajéb, nyang mustahé 20, nyang harôh saboh. Tasambong wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, peuet boh bak Nabi wajéb, peuet boh nyang mustahé harôh saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak Nabi, 41 bak Allah. Óh tapeusapat dua jumlah 50. Nyang geukheun i'tikeuet 50, aqaidul iman, nyan ka atra nyan. Maka geupeugét kitab lé ulama, Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Nyoe karab maté teuh, bék ilée Nabi, bék ilée Tuhan meunabi hana taturi. Kiban cara ka jeuet peugah. Nyoe bék ilée taturi Tuhan, kiban cara. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syeuruga, maka nyoe keuh nyang peureulée taperkenal kepada manusia. Karena pakon mak dan sekalian, ureuëng nyoe ngon Tuhan jih meujan-jan na, meujan-jan hana keudroe. Bék salah. Karena mi dan sekalian, karena dia tidak pernah mengenal. Maka mak dan sekalian, kita kenal Tuhan, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Beurangkasoe taturi droe teuh, baru taturi Tuhan. Meunyoe ka taturi Tuhan, binasa diri. Wa man arafa rabbahu fasadal jasad. Bila ka taturi Tuhan, anco geutanyoe. Hana, nyang na teuh, la haula wala quwata illa billah. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian asoe syeuruga, nyoe tabuka sejarah Muhammad BO. Ngat taturi Nabi, ngat sayang dari teungoh. Sabab inoe lagée contoh naat Nabi, ya. Nyan naat Nabi nyan, nah, nyan sebenarnya sifeuet Nabi nyan untuk mengenal Nabi. Atra ureuëng tasawuf nyan. Dia tak apa-apa, ayo nyan ngat nyan, meulagu-lagu ngat nyan. Ureuëng inong bandum jeuet nyan geumeurunoe, ureuëng agam, tapi geuteupeue hana. Sabab mi meunyoe hana ilmu lhée boh hana taturi Muhammad. Ilmu lam agama lhée boh. Nyang pertama fiqah, nyang kedua tauhid, nyang keulhée tasawuf. Fiqah geukheun syariat, tauhid geukheun hakikat, tasawuf geukheun makrifat. Jadi nyoe mi dan sekalian, uroe nyoe di Aceh geupeudong ilmu syariat lé pemerintah Aceh. Nyoe ilmu syariat, huköm syariat nyang na di Aceh uroe nyoe, nyoe huköm syariat pungo nyoe, kon syariat beutôi. Nyang beutôi syariat atra Allah peugah, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Meunyoe hana ka huköm buet lagée lôn atô lam Quran, kafé ka kheun Allah. Jadi syariat ka lahé bak Nabi Muhammad. Uroe nyoe di Aceh geupeugét huköm syariat lé pemerintah di Aceh. Nyoe syariat di Aceh, nyoe syariat pungo, kon syariat beutôi. Barô beutôi syariat Islam di Aceh, Kapolres nyang na i Tenggadeng, nyan peulisi nyang na i Tenggadeng bék lé pakai KUHP. Icok KUHP ipinah, ipeuduek i kantô peulisi Quran. Nyan barô beutôi syariat Islam berjalan. Óh lheueh nyan peulisi syariat ipakai ureuëng pesantren nyang beuet bak glah tujoh, paleng tidak mi dan sekalian ureuëng nyan sigoe tamat geubeuet mahli, 70% geuhuköm huköm syariat. Nyoe peulisi syariat ipakai tamat SMA, bék ilée yurah iek gob, iek droe jih hantom itu'oh rah. Kiban huköm peulisi syariat? Lôn pernah lôn tanyong bak peulisi syariat, nyoe bék beungéh lôn tanyong. Peue arti syariat, Pak? Hai syariat cit. Kon nyang geukheun syariat peue? Syariat nyang keu syariat cit. Kon nyang geukheun syariat peue dra? Nyang keu syariat. Syariat nyang keu syariat, Pak. Syariat, bak polisi syariat, teuntèe syariat hana jiteupeue syariat. Peue atra nyang ka, ci neupeugah. Jadi syariat itu pih hana peue atra nyang syariat. Makna syariat mi lahé bak Nabi. Nyang geupeulahé lé Nabi nyan keuh nyan syariat. Buet Nabi, haba Nabi, tangkulok Nabi, pakaian Nabi, syariat. Hakikat tauhid tujuan. Hakikat tujuan. Syariat keureuja, hakikat tujuan keureuja. Nyoe lôn bi peunghampiran paham beu ngon droeneuh. Sabab ureuëng meupaké nyoe gara-gara Islam, gara-gara ilmu mi. Ilmu lhée boh. Kon saboh, meunyoe lhée boh hana saban-saban nyoe ban lhée nyoe. Meunyoe saban geupeugét lhée, geupeugét saboh mantong. Jadi gara-gara ilmu lhée boh meupaké nyoe sabé-sabé Islam. Ilôn pernah itanyong i Langsa. Kamoe éh that kamoe deungoe droeneuh peugah haba Teungku. Tapi kamoe Muhammadiyah. Kiban meunurot droeneuh Muhammadiyah ipeugah. Hana lôn teuoh peugah ilôn. Lôn deungoe gob peugah na Muhammad, Muhammad. Diyah peutunjuk, Muhammadiyah ureuëng keureuja peutunjuk Muhammad. Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah ureuëng ikot buet Nabi, lôn peugah ilôn. Ikot atra Nabi geukheun Ahlussunnah, keureuja Nabi keu Muhammadiyah. Ma iéleumé, iéleumé saban, Quran saboh, Nabi sidroe, Tuhan sidroe, saban iéleumé. Meunyoe saban pakai meupaké ureuëng, meupaké wah hansém iéleumé lôn peugah. Bukti, bukti meunoe kah ngon lôn saboh sikula. Uroe nyoe kah ka jeuet keu menteri hewan. Lôn mantong meukat ubat. Meurumpok ngon kah, "Assalamualaikum menteri hewan." "Waalaikumsalam." Kabi péng, kabi bu, kabi kupi-kupi keu lôn, kah ka jeuet keu menteri hewan. Meurumpok seupôt singoh, "Assalamualaikum menteri asèe." Nyang kabi péng buka tipak lôn teuh. Oh, nyan kutrom ni peugah. Ya, meunyoe takheun menteri hewan ureuëng hana beungéh. Oh, takheun menteri asèe beungéh. Peue asèe nyan kon hewan, peue hewan nyan uroe asèe-asèe u dalam, ci peugah. Jadi ureuëng nyang meupaké wah hansém iéleumé. Blah deh Geurutée na gampông saboh mak. Di awak Arab hanjeuet basa Portugis, di Portugis hanjeuet basa Arab. Di Arab peugah lam, di Portugis peugah no, kai meulhö dua. Trok ulama nyang na iéleumé, keupeue kamoe paké sabé-sabé Islam. Keu meunan Abu, iji peugah lam, ilôn kupeugah no. Bandua ka jeuet paké. Lam bahasa Arab tidak, no bahasa Portugis tidak. Boh ajoe gampông nyan lam no gampông tidak-tidak. Ka hana paké lé tang uroe nyoe. Nyoe mi karena hansém iéleumé. Jadi iéleumé lhée boh. Mi dan ayah sekalian, syariat nyang lahé bak Nabi. Nyoe miseue lôn peugah meuhampirkan paham ngon droeneuh, geukheun lé ma teuh, bék kaduek iyuek reunyeun meuraphuek keu geukheun. Nyan syariat ata lahé lam babah ma teuh. Bék kaduek iyuek reunyeun meuraphuek, nyang lahé bak ma teuh nyan syariat. Nyang tujuan nyoe meuraphuek. Kon, rumoh meuriyueng, ma geutanyoe jameun hana geusok luweue cungun. Rok-rok umpang teupông geupaké. Geuduek ateueh reunyeun, tanyoe iyup, meunyoe tatangah watée deuh tutok geurupoh keu nyan. Maka geupeugah bék kaduek iyuek reunyeun meuraphuek geupeugah. Jadi mi nyang tujuan kon nyan, bék kaduek, bék kaéh ileuen, ileuen kleueng-kleueng maté ma keuh. Nyan syariat, nyang hakikat kon kon nyan. Jadi meunyoe meunan syariat zahir pada Nabi. Droeneuh beudôh ék moto u Teng Gadeng, nyan syariat diheu lé ureuëng, ka neuék moto, lahé ngon jasmani syariat. Tapi na tujuan, neuék moto syariat, hakikat tujuan, tujuan ho, nyang na teupeu tujuan droeneuh ngon Tuhan, meukeunét moto hana jiteupeu. Trok lam moto barô jitanyong ho neujak mawa, hana kutuho lom nyak. Trok u Lueng Putu jitanyong mawa ho neujak, hana kutuho lom nyak. Trok u Beureunuen jitanyong teurakhir, jipeudong moto-moto jitanyong teurakhir, ci neupeugah mawa ho neujak. Hana kutuho lom nyak hai, ipeutreun ikira pungo ureuëng hana tujuan. Nyan ureuëng syariat hana hakikat. Maka wasyari'atu bila hakikatin atilah, syariat tanpa hakikat hampa, wal hakikatu bila syariatin batilah, hakikat tanpa syariat batal. Nyoe keuhinoe dawa ureuëng wab ilmu. Jadi bék meudawa tanyoe mi, karena pakon? Lôn peugah lé ma beu beuh. Sabab tujuan tanyoe bék meudawa lé, geutanyoe ureuëng Aceh, nyoe adak jeuet beumeusaboh ulama beumeusaboh di Aceh. Sabab ulama meunyoe dalam ubat peungawét ubat. Meunyoe peungawét ka brok kaca-kaca ubat reuloh. Tapi meunyoe peungawét gét ubat akan ikot gét. Ulama bék meupaké kaum muslimin. Karena pakon? Ilôn na lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani indatu bangsa Aceh, berasal dari Baghdad. Meunyoe malam Jumat tabaca surat Waqiah, payah kirém Fatihah keu tiga trok. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah. Baru tabaca surat Waqiah. Lôn baca bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, geupeugah hai mak meutuwah, nanggroe meutuwah nyoe, nanggroe geutanyoe nyoe. Nyoe, tapi nyoe leubeh awai geupeugah lé Nabi daripada geupeugah lé gobnyan. Jadi nanggroe Aceh nyoe geupeugah saboh saat akan rhot dalam keukuasaan ulama lom. Jadi pakon rhot Aceh lom bak ulama? Sabab meunoe, watée saát donya keuneuk kiamat, sejarah terulang kembali. Jahiliyah lahé di Meukah, jahiliyah. Kemudian lahé Nabi geubeurantah jahiliyah, teudong Islam. Uroe nyoe watée donya keuneuk kiamat, jahiliyah iwoe lom bak sot. Iwoe lom, nyoe jahiliyah iwoe lom u Arab. Teungoh igisa jahiliyah bak sot u Arab. Aceh uroe jih bak ulama. Aceh bak ulama. Nyoe akan rhot lom lam jaroe ulama. Pakon bak ulama Aceh jameun? Kutaraja Nanggroe Mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keu raja taát han ban, kuat agama ngon ulama hantom reungang, huköm adé tan bék padé nyang meurang, neumoe fati Quran suci keu peudoman. Jadi nyoe Aceh keumbali bak sot. Jahiliyah di Arab iwoe lom bak sot. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh. Nyoe nanggroe nyang paleng gét mantong seuluruh donya, seuluruh donya nyoe lôn peugah. Nyang paleng gét nanggroe mantong, tok nanggroe Aceh. Karena pakon? Nanggroe laén na teumpat meuzina, nanggroe laén na teumpat jieb minuman kreueh, teumpat diskotik, teumpat meunari, teumpat berbuat jahat, teumpat meujudi. Na nanggroe laén. Tapi Aceh tidak ada. Aceh hana, meunyoe ureuëng Aceh saban cit. Meunyoe ureuëng sama, bak gob na meuzina, di Aceh pih leubeh ureuëng meuzina. Bak gob ipeungeut gob, ureuëng Aceh pih le ureuëng peungeut gob. Nyoe nyang lôn peugah kon ureuëng, lôn peugah nanggroe. Nanggroe di Aceh hana teumpat meuzina. Meunyoe pat laén keudeupat na teumpat meuzina. Jadi nanggroe Aceh mantong jroh Allah bi. Saboh saát donya keunoe u Aceh bandum tundok. Pre Ka'bah, meunyoe pre kiblat teutap keu Ka'bah, tapi donya singoh u Aceh keunoe tundok. Umi, karena pakon jinoe Aceh mantong mulia. Uroe jih geupeugah lé nek geutanyoe di Arab hana asèe. Uroe jih mak di Arab hana asèe. Uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asèe. Nyang kiban? Uroe jih hana asèe di Arab. Uroe nyoe ureuëng Arab ka jeuet keu asèe. Nyan pakiban meunurot droen? Nyang keujeuet nyang jroh Aceh saboh treuk. Mi dan ayah sekalian, program Muhammad bin Salman, pangeran aneuk Raja Salman uroe nyoe, 5 thon treuk Arab Saudi nyan menjadi Eropah baru. Nyoe uroe nyoe ka jeuet meuzina di Arab. Uroe nyoe ka jeuet jieb minuman keras di Arab. Jak u Arab jak meuzina. Barokon awaknyan, awak Timur Tengah, até trok bak thon keunoe Indonesia jak meuzina. Keunan u Puncak Bogor u Jawa Barat. Óh trok keunan hinan kana inong, kana keuchik, kana wali, kana kadi tukang peunikah. Awaknyan imeunikah dari Timur Tengah sithon sigoe jak, ijak meunikah mutaah keunan mi, jak kawen kontrak keunan. Uroe nyoe hana payah lé di Arab ka ipeubebas. Nyang keujeuet jinoe nyang na gét nanggroe tok Aceh nyoe saboh treuk. Maka nyoe Aceh akan kembali kepada dasar. Nyang keujeuet mi lôn peusan bak droeneuh, geutanyoe taharap ulama di Aceh beumeusaboh, Islam bangkit kembali, maka mi dan sekalian Aceh akan jaya lom. Ék mungkin terjadi Teungku, ngon Tuhan hana nyang mustahil. Pajan teuma terjadi atra nyan? Meunoe lôn peugah, bila Allah bekerja, barosa peristiwa Aceh 32 thon prang di Aceh. Hana lé aman Aceh barosa. Raider kan lam geureupôh manoe ka ipeugah ayun, ka iéh. Nyoe aneuk teuh ka nyang gam-gam ka iplueng lam glé, ôk-ôk ka abéh panyang, pajoh ôn kayèe, bahasa ka pakai bahasa sandi. Meunyoe sempat hana tsunami, ka iteubiet bahasa saboh treuk di Aceh. Dan ka idéh lam glé ureuëng lam uteuen. Hana lé bantuan. Nyang bèk salah. Mi dan sekalian hana geupeugah lé Tuhan bak Muzakir Manaf nyoe ka plueng ju lam glé 3 minggu treuk, uroe Minggu kupeuteuka tsunami, damé indra wakah jeuet treun keunoe lom. Na geupeugah nyan lé Tuhan bak Malém Mamun, jipeugah kan. Hana nyan, watèe Allah bekerja hana geupeugah bak tanyoe. Man Aceh kiban cara watèe singoh seulamat. Kadang si ilèe bubar Indonesia. Watèe bubar Indonesia merdeka Aceh. Bisa bubar Indonesia, bisa. Yugoslavia ayah nanggroe paleng kuat komunis, tapi bisa reuloh berkeping-keping anco. Nyoe jinoe Indonesia utang 17 ribèe triliun keudéh ngon Cina u luwa nanggroe. Utang ngon Cina. Inoe ibu kota ipinah u Kalimantan. Nyan di Kalimantan Barat. Polisi Cina, tentara Cina, bupati Cina, wali kota Cina. Aneuk buah Sambo barosa sineuk bintang Cina. Cina mamandum Kalimantan Barat. Utang ka óh takue teudong. Icok Kalimantan keu jih, icok Papua keu Amerika. Bubar Indonesia teudong Aceh teungoh soe keuneuk peugah bèk buet Tuhan. Jadi kaum muslimin berbahagia, man brok lagèe nyang teungoh hana brok bak Allah Taala. Lagèe ureueng peugah brok that pancuri, sugét keudè cue saka 6 on siteungoh. Tapi gara-gara brok pancuri lagot engsai pintoe, lagot kacok jendela, lagot kunci diamond, lagot kunci globe, lagot kunci kontak Honda, lagot kunci, lagot labang, lagot papeue na bu utoe geupeugah bintéh keudè. Adak meukon na pancuri budok nyan meubintéh keudè na pakai. Nan brok BO manfaat rayeuk bah brok keudè pun salah tu banyak. Gata rot nan geupeuseulamat lé Allah singoh bèk neupike kiban. Allah Maha Tahu bandum keukeurjaan Allah. Nyang keujeuet maka pakon teudong utang Indonesia 'oh takue teubarosa pakon? Gara-gara corona. Nyan corona nyan geupeugah lé ureueng dari Cina. Corona pane dari Cina? Dari Allah. Ma asaba min musibatin fil ardi. Hana keunong saboh musibah di donya, donya nyang geupeugah lé Allah, wala fi anfusikum, atau ateueh diri manusia sekalipun, illa fi kitab, kecuali meutuléh bak kitab azali. Jadi corona nyan ka awai kana. Pajan masa kana? Masa Allah geunyatakan, "Iza arada syai'an ayyaqula lahu kun." Watèe Allah geunyatakan kun, meutuléh di azali peunyakét nyan. Lahé sagai bak Cina barosa. Lagèe Allah peutreun Quran. Geupeutreun Quran lé Allah 20 juz sigohlom Nabi Muhammad. 10 juz Allah peutreun Quran watèe jameun Rasulullah. Trép Quran 10 juz, 22 thôn, 2 buleuen, 22 uroe. Adam 10 juz Quran, 10 uroe mantong ka bagaih lheueh. Pakon harôh 22 thôn? Kullu syai'in sababa. Setiap buet beuna sabab, asbabun nuzul. Geupeusabab sagai bak Cina. Boh nan corona Tuhan cit kon nyang boh nan peunyakét. Nyang boh nan corona nyan ureueng ahli peunyakét. Lagèe boh nan batèe incin, ureueng plah batèe incin. Tajak bak ureueng plah batèe, tatanyong, "Batèe itam nyoe peue batèe?" "Black jet," geupeugah. "Nyang mirah itam jih, jih biosolar," geupeugah. "Nyang kuneng peue batèe, Teungku?" "Nyan batèe apel. Nyoe nyang mirah delima," geupeugah lagèe nyan. Jadi nyang boh nan batèe ureueng plah batèe, boh nan kayèe ureueng plah kayèe. Jak cok kayèe saboh greh itam pui, peugah keu papeuen teukeurôn, geupeutrok u tengah gadeng, lhèe ôn mirah, lhèe ôn kuneng, lhèe ôn putéh. Trok u tengah gadeng, nyang mirah nyan peue thôn? Thôn. 150 ribèe peue bak nyan, meuranté geupeugah. Nyang kuneng jih, jih meudang jeumpa. Padahai ban teukeurôn nyan bak tampu, man warna kayèe sagai beda, geuboh jeumur warna keudroe. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, meunyoe meunan mi dan sekalian, nyan corona nyan sengaja Allah peugöt ngat meu-utang Indonesia, mungken ngat gabuek ureueng Indonesia bacut, maka inoe barang ié bandum. Ié nyang hana ié peugah Jokowi, u meuteue ujeuen geulua bak, ya trok ngon runong peugah. Nyang keujeuet maka lôn utang kadang kiban peugah, jai that utang. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyang ibi péng keu ureueng 300 ribèe. I Aceh na, i Aceh hana geutreun bisuntik vaksin barosa ureueng Aceh. Geupeugah insim babi nyang ié bu nyang isuntik nyan ipuke, geupeuki dia oleh Jokowi bèk ka treun, hana treun. Nyang suntik vaksin ureueng Aceh barosa 35 persen. Laén hana. Ibeudôh bupati seluruh Aceh ipeugah lé bupati, meunyoe hana surat vaksin, péng 300 ribèe hana meurumpok lé keu ureueng Aceh. Meunyoe hana surat vaksin, hana péng 300 ribèe sibuleuen. Nyan teuh peunoh, watèe beungoh ka peunoh rumoh sakét geujak treun surat vaksin. Nyan ureueng nyan ié bui geupeugah, gara-gara péng 300 ribèe ka jeuet keu nyang kaméng. Nyan ban iman ureueng. Ah, jak treun nyang kaméng, beurangkat peugah ié bui. Nyang keujeuet mi lôn peugah baroe nyan bandum na tujuan Allah geupeugöt. Meunyoe meunan keumbalilah lôn peugah baroe nyan, maka geutanyoe beugöt jinoe mi, meunyoe keumbali keupada ilmu, maka mupake ureueng akibat ilmu bunoe lhèe boh peumahaman berbeda. Neuturi Nabi deungon na ilmu nyoe lhèe boh. Meunoe lôn peugah bacut mak. Nyan nyoe ka tatamong pelan-pelan dalam peristiwa kelahiran Rasulullah. Nyoe ngon neuteu'oh beu sayang that. Tapeugah keudroe. Tiep macam-macam takheun keu Nabi keudroe teuh. Na jak peugah Nabi gasien. Nabi Muhammad gasien, mak. Mak, Nabi Muhammad gasien geupeugah. Peue gasien Nabi Muhammad, yah teuh. Donya geupeugöt lé Allah, langét geupeugöt lé Allah, laôt geupeugöt, isi segalanya karena Muhammad. Geupeugah lé Tuhan bak hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Meunyoe hana karena gata Muhammad, sapeue hana kupeugöt, kheun Allah. Geupeugöt nyoe lé Allah karena Muhammad. Meunurot ileumèe droe na deungoe-deungoe bak gurèe teuh. Dari peue geupeugöt? Intan, berlian, meuh, teumaga, gunong, laôt, glé, mata uroe, isi alam semuanya. Dari peue geupeugöt lé Allah mi? Dari nur Muhammad. Teuma meunyoe trok bak intan, berlian, meuh dari nur Muhammad geupeugöt, peue atra tajak peugah Nabi gasien, pungo peue hana nyan? Keupeue neupeugah teuma Nabi gasien meunyoe nyan geupeugöt dari nur Nabi? Ci neupeugah that. Nyan keujeuet lôn peugah bèk brok sangka keu Nabi, Nabi hana gasien. Ad-dunya maitun, donya nyoe bangke, kheun Nabi. Faman yuhibbud dunya, barang siapa cinta donya, fahuwa kalbun, asèe jih geupeugah. Ureueng cinta donya asèe geupeugah Nabi. Mah jeuet kaya alam Islam, beukaya ureueng Islam, hana kaya pane harta keu Baitul Mal. Beukaya. Tapi nyang geumaksud Nabi kon peureulèe kaya, bèk cinta deungon dunia. Kaum muslimin berbahagia, kekayaan dari pane taperoleh, ho taba oleh na harta. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syurga, maka geupeugét pernyataan-pernyataan dalam Al-Quran, geupeuleumah keu geutanyoe jalan untuk harta nyang taba lé geutanyoe, bék mencintai harta lebih-lebih daripada Allah dan Rasul. Nyan maka mi dan sekalian, nyang keujeuet bék tapeugah Nabi gasien. Watée Nabi jak jok méuh 20 boh unta lé Habib bin Malik keu Nabi, geupeudong mata uroe 3 jeuem dawa ngon Abu Jahal, 3 jeuem geupeudong mata uroe dawa, kaum muslimin méuh 20 boh unta geutulak Nabi han geutueng. Dan meudeh kan geucok di ureuëng gasien. Di teungoh ôn bi geucok pulang 20 boh unta. Geutulak pakon han geutueng méuh watée jak jok keu Nabi lé Habib bin Malik. Sabab Nabi ka lheueh geupeuingat geutanyoe kah bék pungo keu harta geupeugah. Bék cinta keu donya, asée ureuëng cinta keu donya. Maka mi watée jok harta geutulak lé Nabi. Pakon? "Ibda binafsika, summa biman taqulu." Sigohlom tayue gob kheun Nabi, tapeubuet droe teuh ilée. Ngat meuteumé ngon ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Ngat jeuet keu cuntoh barang. Nyan ban. Itanyoe kon meunan. Uroe nyoe, asai puasa rata gampông tatamong tapeugah, Nabi buka puasa sineuk aneuk keurma sikang glak ié sunat. Tajak keudeh tapeugah, Nabi buka puasa sineuk aneuk keurma sikang glak ié sunat. Ho nyang tajak tapeugah Nabi buka puasa sineuk aneuk keurma sikang glak ié sunat. Oh tajak u rumoh ureuëng peugah nyan tée mugreb, dua mete meja peunoh barang nyang di ateueh meja. Nyang hana nyang keubui geupeudua inan. Keu geutanyoe sineuk aneuk keurma, keu nyang keu peue nyang galak keudroe geuh. Nyoe keuh maka mi lôn peugah bak droeneuh, geutanyoe uroe nyoe han jeuet suri teuladan lé atra Nabi. Jadi tanyoe hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bék neuingat. Maka Nabi hana gasien, Ummi. Bék peugah-peugah Nabi gasien. Jadi mari lôn peutamong dalam masalah Muhammad, ngat taturi Muhammad. Sabab meunoe mak lôn peugah. Droeneuh nyoe bandum bayang-bayangan neuturi teuma ilmu hana trok, hana geupeutrok, hana neumita, hana neutuntut. Lôn neutanyong bak droeneuh, soe di Aceh nyang hana jeuet ureuëng lam yah tahlém muka tuta? Bandum jeuet kan? Ureuëng inong balée geuayôn aneuk ngon atra nyan, aneuk miet imeurunoe nyan, baba dayah bandum geupeurunoe nyan, na lam yah tahlém muka tuta, ha mutlaqan abada, wa mata sa'aba aslam fi madad damani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa, bandum jeuet ureuëng ka nyoe mi. Tapi na peureunah neutanyong bak ureuëng nyang peurunoe nyan, pakon Nabi hana geumeulumpoe? Hana, di droeneuh pih hana neutanyong. Ka keuh kheun laju, Nabi hantom geumeulumpoe, ka keuh hana, pakon hana geumeulumpoe, ka keuh hana geuteupeue. Ilôn lôn tanyong bak ureuëng peurunoe nyan, nyang pat Palembang. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa. Teungku bi péng 5000 keu dayah geupeugah. Meunyoe keu dayah kon meulimong, meusiploh pih tajok dalée pih keu dayah lôn peugah ilôn. Teuma lôn tanyong bak droeneuh pakon Nabi hana geumeulumpoe. Hom geupeugah. Boh nyang geujak peurunoe ureuëng Nabi hana geumeulumpoe, peue si meunyoe nyan pih hana geuteupeue. Mi, kareuna tanyoe hana peumahaman. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa. Ureuëng meulumpoe nyoe ureuëng teungeut lôn tanyong bak droeneuh. Nyoe, i Nabi peue jeuet hana geumeulumpoe, jangankan teungeut, meuseumeungeup geutan. Kiban cara geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga. Neubaca na, neuteupeue hana ka nyoe. Kareuna pakon? Syariat tanpa hakikat hana meuho tujuan. Bukti Nabi hana teungeut, wa qalbuhu lam yanam, até Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata takon teungeut, meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, neudrop ureuëng buta, ikeudeng-gadeng uroe Senin, peubuet kudai teungeut-teungeut nyang mupat gob-gob. Tak gura. Jadi hana muphom kheun mantong, nyoe keuh maka lôn peugah syariat tanpa hakikat. Jadi ilmu mi harus sempurna. Meunyoe lhée boh ilmu sempurna, baru bisa sempurna geutanyoe. Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fi silmi kaffah. Baru kaffah nyan sempurna. Nyang bak khutubah Jumat sering geubaca ayat nyan, kaffah sempurna. Meunyoe na ilmu bah lhée boh, ma meunyoe saboh ilmu dua boh teuk hana, kon kaffah nyang kaffah, kaffah. Ya ayyuhallazina amanu kaffah, berarti ngat saboh teuk sagai. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian asoe syurga, pakon harus takenal Muhammad, harus taturi Muhammad. Supaya ngat kembali lom seumangat geutanyoe mi, sabab Muhammad geupeulahé lé Allah untuk memperbaiki akhlak. Jadi ayah Nabi Muhammad yang bernama Abdullah. Nyoe Abdullah nyoe yah Muhammad. Dan meudeh geucok Abu Lahab mantong keu jeuet cit. Hai Abu Lahab ka aneuk Abdul Muthalib siat. Ka hanya mantong keupeue meuseu Abdullah geujak piléh lé Tuhan. Hamzah kan jeuet mantong nyang teuga ulo nyang Hamzah nyan kan nyan mantong keu yah Nabi. Keupeue geujak cok Abu Abdullah? Nyan kan harus na tujuan mandum. Jadi, mi dan ayah sekalian asoe syurga, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyan geutanyoe geuyue cok uswatun hasanah bak geutanyoe. Maka bak Nabi Muhammad, basyarun, rajulun, afdalun insan, ibnu halal. Jadi nyoe payah tacok lé geutanyoe mi salah saboh di antaranya nyoe nyang tacok ibnu halal, aneuëk haleue Nabi Muhammad. Itanyoe han jeuet geukheun aneuëk haleue, han jeuet mungken, haleue buet hana haleue cara. Nyan keuh jeuet geupiléh nama ayah Abdullah. Abdullah nyoe mi hamba Allah. Watée maté droeneuh, maté lôn ureuëng agam geujak Teungku Imum geuhôi, "Ya Abdullah," geuhôi lam kubu. Hana geuhôi, "Hai Muhammad Katem bin Sulaiman," hana. "Ya Abdullah," geuhôi. Nyoe droeneuh maté soe geuhôi, hana geuhôi, "Hai Fatimah binti Muhammad," hana. Soe cit geuhôi, "Ya Amatullah," geuhôi. Nyan lam kubu watée geutalkin. Jadi ureuëng agam Abdullah, ureuëng inong Amatullah. Keupeue geukheun nyan? Abdullah hamba Allah. Amanah ma Muhammad. Abdullah yah Muhammad, hamba Allah. Amanah ma Muhammad. Ma Muhammad amanah, amanah terpercaya. Jadi droeneuh nyoe ureuëng geupeucaya lé Allah. Watée lahé aneuëk, kullu maulidi yuladu alal fitrah. Geujok aneuëk bak ureuëng inong. Maka geuboh nan ma Muhammad amanah, ureuëng peutimang amanah Allah, peutimang aneuëk baik aneuëk manyak. Tuhan Maha Tahu, han geujok aneuëk bak ureuëng agam. Meunyoe geujok aneuëk bak ureuëng agam, han teumeung udeb aneuëk meusaboh. Hana patéh lôn peugah, neutes meunyoe kon. Maté droeneuh, maté lakoe tinggai droeneuh, aneuëk lhée boh. Nyan lhée boh aneuëk nyan iteumeung jak sikula, iteumeung jak beuet sampoe rayeuk meunyoe bak droeneuh. Maté droeneuh tinggai lakoe neuh, tinggai aneuëk lhée boh. Iteumeung meuglang aneuëk nyan, ipajoh ié idong keudroe teuh beungoh. Hana geuteumeung peureumeun aneuëk di ureuëng agam, asai seupôt geuseugot ôk aneuëk beulagée aneuëk amplam leumo lieh, nyan Honda Beat saboh teuh seupôt, aneuëk iteubiet glang-glang lam pugôh, ka iteubiet keudroe aneuëk geupeureumeun nyan. Jadi nyang peutimang aneuëk ureuëng inong, maka geuboh nan amanah tukang peutimang aneuëk manyak. Kullu maulidi yuladul alal fitrah. Aneuëk nyang lahé nyoe beureuséh mi. Jadi pulang keudroe neuh. Jadi di sinoe kheueh memerlukan ilmu agama kepada ureuëng inong. Maka mak dan ayah sekalian, syarat-syarat ureuëng inong beukeuluwarga, nyang peurtama geuyue piléh lam agama ureuëng inong beugét keuturonan. Karena pakon? Keuturonan peunteng. Jameun ureuëng Pidie lôn peugah beuh. Nyoe droen teumasok Pidie, entah na buet hana teuseurah, tapi lôn thon 62 i Garot tinggai lôn. Ureuëng Pidie jameun ijak meurantau aneuëk geu Kuala Simpang. 10 thon iwoe, watée iwoe ka na dara barô jih. Ka lheueh keutunangan ngon aneuëk apa geuh empa i sampéng rumoh. Nyan ban. Geupeukawen aneuëk ngon ureuëng laén, pakon iseutôt keuturonan. Maka Abdullah geupeukawen ngon Aminah, saboh nek ureuëng nyan, keuturonan geuseutôt. Nyoe jinoe hana lé seutôt keuturonan, nyoe nyang peunteng inong bubaheinol, keuieng bupai, doh beujak adé u meuteureutoh boh, ka jeuet bijéh hana beureupeulée seutôt lé uroe nyoe. Nyoe ban cara keureuja. Padahai geupeugah, "Mi nisaukum harsul lakum fa'tu harsakum." Ladang teumpat tanom aneuëk kah nyang keu ureuëng inong. Kaum muslimin nyang berbahagia geuyue piléh keuturonan beugét bak ureuëng inong. Nyang keudua barô geuyue piléh mi dan ayah sekalian nyang na harta. Nyang na harta geuyue piléh cit, mi dan ayah sekalian, karena harta nyan manfaat untuk keupeurjuangan agama. Nyang keulhée, nyang gét rupa, nyan geuyue piléh lam agama, maka ureuëng inong geupeugét lé Allah daripada rusoe ureuëng agam geutarek, geuolah droeneuh, kulét neuhaloh, aneuëk jaroe neutirot, badan neugét, beuntuk badan keumang uyueb, rayeuk ubeuet u ateueh. Ci meunyoe geupeugét lagée ureuëng agam, ubeuet uyueb raya u ateueh lagée eungkong meunan. Amai meuta-eu pih teurijak bak jalan. Nyan kalon contoh Allah peugét, meunan cit kulét geupeugét, nyan kulét haloh geupeugét. Pakon geupeugét gasa kulét ureuëng inong? Teuh gata-gata jih tagaro-garo ju ngon kulét geuh nyan. Haloh geupeugét. Ureuëng inong geupeugét bak rusoe ureuëng agam, ngat cinta ureuëng agam kepada ureuëng inong. Watée lôn dakwah i Kuala Simpang thon 82, peresmian pajak pagi Kuala Simpang, ipeugah lé awaknyan beungoh-beungoh iejek lôn. Lôn seuring that iejek mi lé ureuëng, sabab lôn ureuëng meukat ubat. Nyang watée lôn peugah ceurita tsunami Aceh kon bala, lôn meusumpah-sumpah di ateueh Quran 37 tsunami kon bala, itanggapi lé awaknyoe lam HP, bak YouTube, ikheun keu lôn beurangkapeue. Peue neupeugah Teungku Gasém, droeneuh ureuëng meukat ubat, peue neupeugah keu agama, neumeukat ubat keudeh, peue neupeugah nyan kon bala, ipeugah. Blah HP peugah, lôn hana lôn tanggapi, lôn iem droe lôn, bak meunan keudeh. Peue nyang ipeugah, ipeugah keudroe meunurot iéleumé. Paih tapike nyan, ilôn lôn jeuet meusumpah teuntang teungoh tsunami kon bala lôn peugah. Ka kapeugah i kah bala, ka keu bala hana lôn peureumeun. Sabab ilôn éh bangai kira meulôn abeuet hana ipeugah. Meunyoe abeuet tan peue neupeugah nyan. Hana lôn abeuet bak ma jih, bak ureueng laén ka na lôn peugah ilôn. Ka nyan lé, peue meucéh ma jih sabe teubiet bak seulok hana tabeuet tanyoe. Meuhana tabeuet kiban tabaca Quran. Awak nyan mi lôn tapi hana bangai-bangai that pih. Nyan pesantren Samalanga nyan nyang pada dasar jih atra dunek lôn nyan Teungku Hajah Hanafiah. Dunek lôn Teungku Hajah Hanafiah nyan geupeukawen aneuk ngon almarhum Abon, Abon Labuhan Haji. Aneuk Abon Adib meukawen ngon Waled Hasanun uroe nyoe. Waled Nun Samalanga meukawen ngon aneuk Gurée Jalai. Gurée Jalai apa lôn ilôn nyan. Tu Bulukaini Tajungan aneuk keumuen lôn. Yah Cot Trueng, Ayah Min Cot Trueng nyan meuribée murit uroe nyoe. Meu'ah lôn tuan peugah, meunyoe na pertemuan ulama, meunyoe hana trok Yah Min, hana sah lom pertemuan. Nyan ma Yah Min a lôn, lôn mantong lam keuluwarga Abdul Muthalib, walaupun lôn Abu Lahab. Nyan, bék salah. Teuma karena lôn gasien ikheun meunan keupeue keu lôn. Ipeugah ka peuneuk abeuet keudeh pulang puléh. Ilôn lôn jeuet meusumpah mi tsunami nyan kon bala. Sabab hana bala lam donya. Meunyoe na bala lam donya, meu'ah lôn tuan peugah, yoh gohlom lahé Nabi Muhammad beutôi geubri bala lé Tuhan keu umat laén. Dan na nabi laén geumeudoa, "Ya Tuhan, umat lôn kreueh that teukurak woe keu pulang keudroe." Geutak ngon geulanteue lé Allah, geupeujeuet keu bue kaum Nabi Daud, geupoh lam laôt kaum Nabi Musa. Tapi Nabi Muhammad watée trok u Taéh ipoh patah igoe-igoe, treun malaikat, "Izinkan keu lôn Muhammad ngon kugulong awak Taéh ka ipoh droe." "Bék," kheun Nabi. Jaroe Nabi lagée nyoe geupeugét, darah meuheu rhot, geutampung bak paleuet lagée nyoe lé Nabi, meunyoe rhot keudeh bak tanoh jimeusumpah tanoh, dikorbankan segala-galanya demi Nabi. Jadi geutheun paleuet Nabi lagée nyoe, bék rhot, bék rhot darah di ateueh tanoh. Kemudian treun malaikat, "Izinkan ngon kugulong." "Bék," kheun Nabi. "Pakon teuma?" "Kiban cit, Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neubi peutunyok keupada kaum lôn karena mereka tidak mengetahui. Kan hana geulakée bala lé Nabi keu umat Muhammad. Watée geujak sambot Khalid bin Walid di Taman Kuburan Pahlawan, goyang kubu bui teubiet, neupeuriksa lé Nabi kubu ureuëng Islam. Teunyata peue sabab bui teubiet, tetesan iek lam seuleuweue hana geuthée mumé lam seumbahyang. Geutadah jaroe ateueh lé Nabi, "Bék neubi bala keu umat lôn, ya Allah, malée lôn umat laén. Uroe akhirat neuseksa umat lôn ubena kuasa Droen." Habibullah kekasih Tuhan, maka hana lé bala lam donya, mak. Meunyoe na bala lam donya, mi, nyan ureuëng maté, ureuëng Aceh jahé maka tsunami bala. Soe leubeh paléh ureuëng Aceh ngon Yahudi, ci neupeugah that. Pakon han geubri keu Yahudi bala lé Tuhan, keupeue Aceh meunyoe neupeugah bala? Nyang maté barosa keunong tsunami, aneuk-aneuk manyak bala he nyan, peue bala teuma jih nyan? Ka sapat ngon geutanyoe kiban maté jih, teuma uroe akhirat meukleh-meukleh jih ngon geutanyoe. Hana meusapat cit. Nyang keujeuet maka lôn peugah kon bala jih, hana bala lam donya mi. Kaum muslimin berbahagia. Nyan mak dan sekalian, sabab meunoe geupeugah. Meunyoe tapeugah bala, geupeugah lam kitab geutanyoe agam, geutanyoe agam, meunyoe tameuzina geubri bala lé Tuhan uroe akhirat. Beuna lhée teubi bak u raya óh nan panyang, nyan bala ureuëng meuzina uroe akhirat. Meunyoe geujak pulang bala nyan lé Tuhan, óh na uroe han jijak moto lé Medan, ka abéh meucaru-caru ngon boh gob lom. Hai di Medan meuputa jarôm jong ureuëng meuzina, kiban jak moto nyan. Ka jeuet atra nyan bék bak u sapo ka lagée mi lam rak dong, kiban cara nyan. Geupeugah lé ureuëng, ya, inoe mantong nyan ureuëng meuzina, ya Aceh hana, geupeugah peue cit hana ya Aceh. Na peulisi syariat, geupeugah pane na ureuëng meuzina di Aceh. Nyang idrop barosa ilang that jihuköm 12 thon sampoe ngon malam nyoe gohlom lheueh. Soe nyan? Peulisi syariat tukang peulaku inong gob. Inoe rata sagoe ureuëng meuzina, peujabat maké lepen, maké mangat meuzina. Asai ka jeuet keu peujabat, ka lheueh RP, maka na RP, ka na PR. RP rupiah, PR perempuan. Kiban dan neupeuglah kita pisah ié ngon keuh nyan. Ya gohlom jeuet keu peujabat, beutôi inong ma teubi saboh dak kèk-kèk lapah bacut, tato ngon aneuëk teuh peureulée. Ata jeuet keu peujabat, keupeue lom keunan meukawen nam boh teuteupô. Nyang keujeuet ureuëng agam meukawen beuleu-leu ju raseuki, nafakah tabi raseuki mita keudroe. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, inoe rata sagoe ureuëng meuzina. Saboh gampông dua droe sang na ureuëng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubri teubala lé Tuhan ubé bak u raya óh nan panyang. Sigoe-goe tadeunjak u Banda Aceh. Inoe keudeh u Tenggadeng tahu meusika uroe kan ka trok. Trok keudeh taseutôp LRT hon jak bang, kon jak u Banda that nyan pu. Nyang ka tanyan uma barang ahlak droen mantong jeuet. Ka han mungken takeubah nyan tajak u Banda. Teudoh ka iboh lé asèe u Meureudu dang taseutôt nyan lom. Nyang keujeuet geupeugah ba lé ba alif Allah nyan isyarah nama isem zat. Sinan mim phon jihnyan asma zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam dihen ba isem nyan, nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Aleh ba ta sa jim ha, ha halimon Tuhan Karim geumaséh that. Neukurnia akan hamba peue nyang hajat, lom neusaba hana azeub lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Göt tapeubuet, göt geubalah, brok-brok geubalah, pajan geubalah. Uroe akhirat, i donya hana. Peue pasai Tuhan geujak ilanya hamba geuh, ci peugah. Ci peugah that. Meunyoe na peunganiayaan Allah teuhadab geutanyoe uroe nyoe, bateulah surat rahman Allah, bateulah sifeut rahman Allah Taala, kasih sayang. Sifat rahman keu semuanya. Banggali jak meudoa bak punggong leumo, nyang bi kon Tuhan geutanyoe cit. Ibeudôh Cina meudoa bak apui, nyang bi kon Tuhan geutanyoe cit. Pakon han geulanya teuma awaknyan, hana peureulée lam donya nyoe. Donya ad-dunya mazra'atul akhirah, dunya ladang teumpat udeb akhirat. Qulil haqqu min rabbikum, kebenaran dari Allah. Ka meuiman, ka meuiman, han ka meuiman beutujoh blaih goe, qulil haqqu min rabbikum, faman syaa falyu'min, wa man syaa falyakfur. Kebenaran dari Allah, ka meuiman, ka meuiman, han meuiman, keuketan, keukeudeh. Nyoe watée mugreb itu bak meulasah, subhanallah, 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 subhanallah. Keupeue nyan? Maha suci Allah, miseue bék takheun lé keu geuhnyan maha suci, peue hana suci teuma nyan. Bék neukheun lé meusidroe neuh keu geuhnyan suci. Suci Allah Taala. Meunyoe suci geuhnyan, peue sit tasurak lé beureutoh mimiek watée mugreb keupeue? Keupeue tasurak watée beureutoh subhanallah, subhanallah, keupeue? Ka hana tateupeue. Takheun keu geuhnyan subhanallah watée mugreb maha suci Allah, geutanyoe tukang kheun nyoe, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet, barô takheun keu geuhnyan óh mugreb subhanallah. Nyoe ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Kiban nyan? Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui nyan, kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Nyan keuh jeuet mi makhluk dan bah peue nyang tapeubuet kon keu Allah, keu droe teuh. Bila berbuat baik geutanyoe sedang Allah maksud memihak kepada tanyoe untuk geubri luang kita berbuat baik. Allah hana masalah ngon droeneuh. Nyan keuh jeuet hana geubri bala lam donya mak. Lôn peugah, meunyoe meunan tsunami nyan kon bala. Peue sit takheun, 32 thon Erick ngon GAM prang di Aceh. Teutiek-tiek bangke ureuëng Aceh di ateueh jalan lagée bangke asée. 32 thon Erick ngon GAM prang di Aceh. Peue teujadi di Aceh? Tiep uroe dipeurkosa ureuëng di Aceh. Perkosaan, pembunuhan, perampokan, pencurian, penganiayaan, penghilangan manusia. 1867 droe ureuëng Aceh hana meuho manyét seulama 32 thon dak ngon singoh. Nyang keuh jeuet nyan, peue meunyoe meunan, mi dan ayah sekalian, meunyoe meunan tsunami kon bala, itreun manusia donya beukali-kali dijak peudamé Erick ngon GAM bék korban ureuëng tanpa dosa. Bandua awaknyan kreueh tangkura han item damé. Geukeurija keudroe keu Tuhan. Tanggal 26 buleuen 12 jeuem poh 8, teupat uroe Minggu thon 2004, teujadilah tsunami di Aceh. 5 menit geukeurija lé Tuhan, maté ureuëng 250 ribée droe di pesisir pantai Aceh. Meunyoe meunan tsunami kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue cit takheun mak, seungsara membawa nikmat. Seungsara sebagian ureuëng Islam di Aceh korban nyawa ngon habéh harta. Nikmat ubena ureuëng Aceh nyang na di Aceh. Di gohlom tsunami aneuk miet gampông peuduek ijak keudeh u Teng Gadeng. KTP bak dhoe, até iwoe tapak bak rueng keunong. Lheueh tsunami na lom jipeugah that. Nyang keuh jeuet maka tsunami kon ujian kon bala, seungsara membawa nikmat. Peue kheun Tuhan lam Quran, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubri keu kah, ka syukur ngon kutamah kheun Allah. Seandainya bansa Aceh uroe nyan isyukur ngon nikmat tsunami Allah bri, beudeumi Allah lôn siteungoh Aceh merdeka. Aceh hana preh lé merdeka, hana lé merdeka. Perjanjian Aceh kon merdeka. Perjanjian Kosovo awaknyan merdeka. Janji merdeka. Maka peugét partai politik ujong referendum. Aceh phon kon geumeujanji di Helsinki kon merdeka. Otonomi. Otonomi meujanji hideh. Maka peue tatun merdeka uroe nyoe. Kaum muslimin nyang berbahagia. Tameujanji kaméng, kiban talakée tatunggée leumo ngon ai sipak nyan. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syeuruga, otonomi nyang perjanjian kon masalah merdeka. Nyoe nyang talakée. Maka Undang-Undang Nomor 11 thôn 2006 nyang ijanji lé Indonesia, seandainya jibi nyan beupeunoh keu geutanyoe, bék ibi lagée meujanji, siteungoh Aceh merdeka. Maka geutanyoe hana syukur nikmat. Lheueh tsunami terjadi, timbul perdamaian, sombong bangsa Aceh leubeh daripada bu idum. Nyang keuinan barô, "Wala in kafartum," rupanya ingkar kah kheun Tuhan. Kucok pulang. "Ala kullu syai'in ma halallahu batilun wa kullu na'imin la mahala tadailu." Perbuatan kon karena bateue, nikmat kon bak teumpat gadôh. Tuhan hana sulet, "Innallaha la tukhliful mi'ad." Tuhan tidak pernah mengingkari janji. Nyoe keu saboh langkah treuk rot ulama singoh bahagia Aceh. Nyoe keuh nyang peureulée lôn ajak ureuëng bék mupake, sudahlah. Watée pemilu, pemilu keudeh bék neujak meukab. Nyoe ureuëng ka meukab pemilu watée piléh presiden, uroe nyan ka mupake ureuëng Aceh. Peue jak piléh Jokowi? Jokowi kon PKI bah. Soe peugah Jokowi PKI? Awak Prabowo, meunyoe Jokowi PKI, Prabowo kon PKI jih. Hai menteri Jokowi kon PKI jih, meunyoe jih PKI, PKI, kata gura. Ureuëng Aceh si meunan, ureuëng klo dum bae tapike. Nyak ureuëng Aceh meunyoe mangat le lot, meunyoe göt le hawa, 1867 droe ureuëng Aceh hana meu manyét. Buet tho nyang ci peugah that. Nyang keujeuet ureuëng Aceh uroe nyoe ipeulaku ma teungoh ipoh yah lutai meungon, tapeugah göt that akai na sebagai ureuëng nyan. Nyoe keu lagée nyoe ipeungeut tabé lé gob, bék salah. Tanyoe hana carông-carông that. Igob sikula politik ijak, nyoe ureuëng Aceh politik lagée ibu roh lareng, ngon tiap-tiap lôn meurahôb bak plueng-plueng. Nyang keujeuet mak dan sekalian bék mupake teuh pemilu. Keupeue tameukab nyang lagée piléh presiden baroesa. Ilôn ilakée poh lôn-lôn pat di Ulée Gli. Bak lôn ilôn ha tujuan lôn bék mupake. Peue? Tapi lé ada Jokowi ngon Prabowo kon saban peue tamupake. Peugah hanjeuet ka Prabowo beuna pulen-pulen. Meulôn peugah teuh ilôn nyan rab beungéh keu lôn. Beungéh pakai ila ka pakai meuleueng lôn. Ilôn hana lôn tem nyang ata nyan bah meunan keudeh. Jadi peutinang lé ureuëng man soe tapiléh nyoe teungku. Peue tapike keupiléh, ka hék taseumiléh nyoe lagée nyoe duek-duek droe. Peue tapike keupiléh. Tiap piléh plôk-plôk aqua teuh beungoh na péng 2000 sikilo. Peue gadoh keuteumilih uroe teupeu. Hai nyan bukan ka hék na teumiléh nyoe lagée nyoe duek-duek droe, peue tapike keupiléh. Dan pakai ngon cara. Nyoe kali nyoe di Aceh le partai lom, bah beuleu keudeh. Nyoe ka gabuek lom ureuëng watée le partai, le that partai Aceh, wah. Le that partai Aceh. Nam deh saboh mantong ni dia pilah dia. Pane meupeula ngon partai. Partai bah beuleu keudeh hana peue partai politik. Kawé bacé pakai cangguek. Kawé geuseungko pakai glang. Kawé kaka pakai udeueng. Kawé surée pakai biléh. Meunyoe takawé surée taboh cangguek, ikam urot droeneuh. Nyan keuh bah beuleu keudeh partai politik nyang piléh teungku, piléh teungku. Piléh ureuëng carông, piléh ureuëng carông. Partai bangai, piléh nyang bangai. Hana masalah nyan. Watée trok u parlemen, bék geumeupake ureuëng nyan. Geupeurapatkan barisan, geutuntut atra Jakarta peue nyang ka pernah beujanji. Leubeh göt, tapi nyang jeuet keu masalah, watée trok u parlemen geumeukab lagée asée rupah tuleueng, nyan inan salah. Peue salah rakyat, kan salah gobnyan geumeuyue nyan. Nyang keujeuet maka lôn peugah mi geutanyoe Aceh uroe sudahlah. Politik nyan silagée nyan, politik bloe 1000 bayeue 60.000, hi mi peubeudôh asée. Bloe lhée na mi teubiet nam lhée, nyan politik. Politik peugah mai, peubuet mai, ka lagée peugah peubuet. Peue dan paké teuma. Nyoe kali nyoe mi dan sekalian, ulama nyang mat Aceh singoh nyang teuh ulama, geubagi lom. Bék neupike ulama kon ureuëng, meunyoe ureuëng ulama, droeneuh ureuëng, lôn pih ureuëng, peue jeuet ka ulama teuma. Ulama ilmu, al ulama'u warasatul anbiya, ilmu pewaris nabi. Siapa yang mendapat ilmu pewaris nabi, dialah sebagai pangkat ulama. Jadi mi ulama nyoe pangkat. Nyang waréh nabi nyang pakiban, nyang peuseulamat umat. Ibeudôh ureuëng ini ateueh rumoh droeneuh, 100 boh iba suar. 100 droe ureuëng. Paih ineuk teut, trok ulama keunan. Iteubiet haba lam babah ulama, suwa maté ureuëng iplueng. Nyan nyang waréh Nabi, "Ud'u ila sabi rabbika bil hikmah." Han tutong rumoh droeneuh gara-gara haba geuh nyan. Nyan waréh Nabi. Tapi nyoe kadang-kadang meu'ah lôn peugah, mangaku diri ulama, treng gadeng ngon peuduek mupake gara-gara haba ulama. Nyan kon waréh Nabi nyan. Fitnah keluar dalam mulut. Nyoe singoh terbagi atra nyoe. Jadi geutanyoe ngat na pengertian peureulée tapeugah, beumuphom, kaum muslimin berbahagia. Sabab uroe nyoe macam ipelaku, agama ipeubloe jinoe. Kaum muslimin berbahagia, nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syeuruga, maka tanyoe peureulée peubeursatu ureuëng Islam ngon ilmu tameusaboh, bék mupake deungon ilmu, sabab ilmu nyoe lhée boh hana saban-saban. Coba lôn keumbali lom keupada Muhammad. Kaum muslimin yang berbahagia, Abdullah, ayah daripada Muhammad, hamba Allah. Aminah, ma Muhammad, terpercaya. Maka ureuëng inong geujok ureuëng aneuëk bak ureuëng inong geuyue peutimang. Ureuëng inong beuna ilmu agama. Pertama, mi keuturonan, keudua rupa, keulhée harta, keupeuet ureuëng inong beuna ilmu agama untuk peutimang aneuëk. Meunyoe hana ilmu agama, nyoe musém nyoe bék ilée aneuëk lakoe hanjeuet peutimang. Cre ureuëng gara-gara lawét nyoe ngon HP luar biasa. Cre, cre inong dum gara-gara ngon HP. Bak ureuëng inong hai hana geutong peutimang, hana ilmu agama. Ureuëng agam bék neulawan, ureuëng agam kreueh geupeugét lé Allah Taala. Kaum muslimin berbahagia, ureuëng inong geupeugét baroe ureuëng agam. Watée bunoe lôn peugah bunoe ka tuwoe ka jiôh that lôn gisa, han meugisa lé. Nyan masalah di Kuala Simpang ipeugah bak lôn, geupeugét baroe, lôn peugah ilôn ureuëng inong geupeugét baroe ureuëng agam, beungoh-beungoh sira jép kupi ipeugah bak lôn, "Teungku, ureuëng agam kureueng rusok sikrek." "Hana," lôn peugah ilôn. Tapi meunyoe hana nyang neupeugah bunoe droeneuh geupeugét baroe ureuëng agam, ureuëng inong baroe ureuëng agam kiban neupeugah ma hana kureueng rusok ureuëng agam. Lôn peugah ilôn kah leumo puntông na tom ka eu lôn tanyong. Na ipeugah watée jitoh aneuëk na puntông aneuëk-aneuëk lagée mai. Hana ipeugah. Oh geupeugah lé Tuhan ureuëng inong geupeugét baroe ureuëng agam ka rusok ma, yah kah geutrang keu ma, lôn peugah ilôn. Rusok Nabi Adam geupeugét keu Tuan Ti Hawa. Nyang yah ngon ma keuh teutap falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa mim ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi wat taraib. Nyan ban lôn peugah ilôn. Iya nyang meucrét-crét cit jeuet keu mak ngon keu yah keuh. Ilôn seuréng ibantah-bantah lé gob. Sigoe pernah keujadian mi lôn peugah ilôn, keujadian sigoe. Iteng lé ureuëng pat neuwoe, lôn woe bak rumoh maté ilée lôn peugah ilôn. Pat neuwoe, lôn woe rumoh maté ilée. Itu ureuëng awak laén bék neupeugah-peugah nyang kon-kon, Teungku, hana ureuëng maté ilée inoe Aceh. Ureuëng maté meunyoe ka iték tanoh, meunyoe ilée hana ipeugah. Boh meunyoe hana ureuëng maté ilée, kacok moto lôn, kapeueng mama, kajak u Jeunieb, kajak eu na peue hana. Trok keudeh jak u Jeunieb, assalamualaikum, waalaikumsalam. Kamoe jak kalon ureuëng maté ilée pat, Teungku, jak aju likot rumoh i Darwis kan. Keudeh hana jiôh bak simpang inan rumoh ureuëng maté. Jak aju trok keunan, assalamualaikum, waalaikumsalam. Kamoe jak kalon ureuëng maté ilée pat, Teungku. Nyoe keuba rumoh nyoe, teuma hana ilée goe, nan gampông lheueh. Nan gampông lheueh ureuëng maté sinan. Miseue woe droen, dai lôn pat woe cupo, lôn woe ureuëng maté ilée jaweueb. Na salah nyan? Bui nyan na itong ngon haba, kon salah tanyoe. Nyang meusti lagée ipeuduek, pat woe, woe ureuëng maté ipeuduek. Ipeugah lé ureuëng, hana ureuëng maté ipeuduek. Ureuëng maté meunyoe iték tanom, teutrok keunoe kana. Nyang keujeuet maka lôn peugah mi, jadi ureuëng kadang hana itong deungon haba, ipeufép tanyoe biasa nyan. Jadi mi lôn peugah baroe, meunyoe meunan nyang keupeuet ureuëng inong beuna ilmu agama. Ureuëng agam neuhadapi ngon iéleumé, bék ngon keukuasaan, sabab ureuëng agam kreueh. Tacok aneuëk batée tapeuduek keu bantai, taéh meutamah han teungeut, keuba kreueh batée ngon batée. Kreueh teungkurak batée kreueh, bantai tapasoe gapeuh dalam, tapeuduek lewat teungeut. Ureuëng inong harôh beuleumbot deungon suami. Ka umi nyoe ngon iéleumé peureulée, hana patéh ureuëng agam uroe nyoe ka lagée ureuëng agam jameun. Ureuëng agam jameun poh 8 malam ka geuwoe u rumoh geuéh, bugét cot bak idong. Ureuëng agam uroe nyoe hana geuéh lé watée uroe, watée malam, watée uroe geuéh. Inoe malam keureuja ureuëng agam, poh 3 malam, poh 4 beungoh barô woe keudè. Jak u blang ureuëng jikon jak meu-ueh uroe, jinoe malam meu-ueh. Nyan jak keumeukoh uroe jih uroe, jinoe malam. Koh ôk jinoe uroe jih uroe, jinoe malam koh ôk. Peugöt honda inoe iteng gadeng, uroe jih uroe, jinoe malam. Inoe buet malam keureuja uroe, buet uroe keureuja malam. Éh barokon watée malam. Jinoe watée uroe éh, malam meujaga. Poh 4 beungoh geuwoe u rumoh. Trok uroe u rumoh droeneuh ka teungeut, nafah ka mubée. Ka geuéh ganyang-ganyang sampéng droeneuh. Teungoh beungoh jaga beudôh abéh aneuëk jak sikula, barô geukeureuja atra malam nyan. Nyang keujeuet buet uroe keureuja malam, buet malam peubuet uroe. Buet ka balek-balek keudroe, hana peubuet lagée peuraturan lé. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, nyan ci neudeuh lakoe teuh geuho teungoh malam. Oh, na poh 3 malam, oh, pulang bulan, geusipak nyan. Pep, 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 geusipak. Ban neuklik teuh geusipak, ka neuklik, klik ju lom, ngapa gila bataku, klik ju, klik ju. Nyan, itu. Tapi ci meunyoe ngon agama ada peutimang nyan mi. Ureuëng agam hana sa, ureuëng agam neupatéh sifeuet ureuëng agam meunyoe mangat le lot, meunyoe gét le hawa. Nyoe ureuëng agam. Meunyoe gohlom meurumpok droeneuh dan teunak siuroe dua goe geukhém, hana beungéh geuh. Alah, adik itu pun marah, nyan padahai ka khém nyang teunak. Tapi bang ka jeuet keu peurumoh, Ka na aneuk meudua boh nyang inan ka salah bang keunong. Ka ubeung keu ka rayeuk beulangong. Ka khép keu hana paih. Ka tabeuet kuah. Ka hana gleh irah ija. Meureuh that bai magun. Cit ka salah nyan. Maka na aneuk meudua boh nyoe sifeuet ureueng agam. Hana patéh singoh neutés meunyoe kon. Tagun bu singoh mi boh lam piréng ateueh beungoh pugoe lakoe, ya boh sarapan, ya sarapan lé. Geubeudôh geurah muka-muka geujak bak ija makan geupajoh bu, ban geusudok bu, ôk neupeuduek bak ôk siôn neutarek neupeuduek inan bak sendok. Ban geusendok bu, geubeuet sendok meukaleuem jok ôk siôn. Keunoe ka jak lé. Nyan putra, meureuh that ka magun. Pingan geuproh droeneuh geuboh paleuet wab ôk lam piréng. Nyang beuklam boh-boh langgôi lam babah, meulafah hanjeuet geupeuleueh. Hana beungéh sabab peureulée droe. Nyan sifeuet ureueng agam. Meunyoe kon ngon iéleumé neupeugét hase mi, maka meunyoe ureueng agam geuwoe poh 3 malam, neubeudôh droe neutui seumayang, seumayang tahajud. Neuklik dalam musala. Lhée goe neupeugét pasti geutanyong pakon ka klik. Pas neujaweueb supaya ngon gét akai. Tapi meunyoe neulawan ngon keukerasan nyang utama, nyang keujeuet aneuk mi lôn peugah bak droeneuh, geujok bak droeneuh ureueng inong lé Allah Taala geujok aneuk bak droe untuk peutimang, kullu mauludin alal fitrah. Aneuk nyang lahé beureuséh, kaum muslimin berbahagia. Óh nyan saboh treuk ureueng inong han geubi meukawen bak geutanyoe agam, inong meunyoe hana bangsawan. Pilar Nabi peuet boh bunoe. Basyaron, rajulun, afdalun insan, ibnu halal. Jadi Nabi saboh sifeuet nyang harôh al-a'radul basyariyah. Nabi harus berperangai dengan perangai manusia. Kon wajéb perangai manusia bak Nabi, harus. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, mak dan sekalian asai syurga. Jadi nyang halal nyoe tamita ureueng inong nyang saboh teurakhir nyoe geuyue mita ureueng inong geuyue peukawen nyang bangsawan. Inong hana bangsawan han geubi meukawen. Han geubi peukawen ureueng agam, geumeukawen ureueng agam. Nyang toh inong bangsawan, kon aneuk ulée balang, kon aneuk habib, kon aneuk bupati. Nyang geumaksud deungon bangsawan mi, deungoe bacut lôn tuan peugah, nyoe ngat meudapat ibnu halalun, ngat sesuai dengan harapan Allah dan Rasul, Abdullah yah Nabi, Aminah ma Nabi, keupeue tujuan. Jadi mi nyang geukheun, kaum muslimin berbahagia, aneuk nyang, inong bangsawan, lôn ngon droeneuh ngon aneuk droeneuh keuneuk meukawen, keuneuk meunikah. 2 thon treuk. Sigohlom meunikah, lôn ba tunangan ilée. Nyoe buet nyang geularang lé Allah Taala, nyoe keunyoe nyang geupeubuet lé ureueng Islam uroe nyoe. Padahai Allah geularang, "Wala taqrabuz zina," hanjeuet peutoe ngon buet zina. Allah hana geutham hanjeuet meuzina, cuma nyang hanjeuet toe. Jadi mi han geubi peutoe. Tunangan aneuk uroe nyoe peutoe ngon zina, buet nyang geularang lé Allah. Zina dua macam. Zina kréng, zina basah bertemu dua khatan, zina kréng bertemu dengan mata ngon mata, bersentuh kulit ngon kulit, nyan geukheun zina kréng. Zina basah bertemu dua khatan. Jadi watée lôn ka tunangan ngon aneuk droeneuh, tieb malam minggu lôn jak u rumoh. Itanyong lé ureueng, "Teungku Kasem, peue buet u rumoh nyan sabe?" "Hai tunangan geuhnyan, tanyoe hanjeuet tajak keunan, meunyoe geuhnyan peue masalah." Jadi ka bebas ngon ureueng gampông, ma iseunang keu lôn silakan, ayah pih lagée nyan. Jijih ka baroe ka galak keu lôn. Watée trok lôn geukheun lé ma, "Eh, Teungku ka geujak." Ka tamong Teungku, tamong, duek inan, beudôh ma, peugah pugoe bak ayah, "Jak u keudè droeneuh ilée, Teungku ka geujak, bèk ban sinja ka neuéh." Beudôh yah teubiet jak u keudè, beudôh ma teubiet jak keudeh. U likot ima teubiet, yah teubiet ukeue, tinggai lôn ngon aneuk droeneuh i rumoh. Duek peugah haba saboh kursi tunangan. Tan, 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 peugah haba. Saboh malam, ujeuen jitôh, listrik maté, ban moto lôn busoe, jeuem ka poh 1 malam. Geukheun lé mak, ka peugah bak Teungku, "Kayue éh sinoe bèk lé kabi woe ka jula." Na singoh beungoh geuwoe. Ibeudôh aneuk ya peugah, geupeugah lé Teungku, geupeugah lé mak. Han geubi woe Teungku, yue éh inoe mantong. Jeuet geupeugah. Cit nyan, cit nyan nyang tapreh ka baroe kon tajak-jak. Man bai peugah kan ka jeuet aju nyang pucok di siang ulam tiba lagée ureueng peutaba ié keu buya ka jeuet. Éh bak lôn ka ma ujong jéh, jih ka ma ujong nyoe, mi mak ka ma hideh. Nyan bandua sadar, sadar bandum. Iblih ijak bak lôn isah. Uroe nyoe pih atra kah, singoh pih atra kah. Untông na keuseumpatan baik, pajan lom. Tok-tok pintoe lôn tamong dalam. Mai geuthée tapi hana geupeurah teupeu. Tamong u dalam, bertemu lôn tuan ngon jih, terjadilah perzinaan. Sabab Tuhan geularang hanjeuet toe ngon zina. Man geupeugah lé ureueng, "Man droeneuh Teungku, Teungku Kasem, nyoe lôn Teungku. Nyoe malam nyoe hana lôn woe, mantong muda lôn." Geukheun Teungku, geukheun lé ureueng, "Teungku Kasem bèk kabi woe lé, kayue éh inoe keudeh ka jula. Ka peuéh bak rumoh panitia, tapi bèk ka peuéh luwa ikat lé jamoe. Ka peuéh dalam ju sapat ngon dara dua geuh. Ngon hana peue sabab Teungku." Meunurot droeneuh mak, jeuet tapeuteungku droe teungoh atra nyan? Nah, kadang pih jeuet. Tapeuteungku droe teungoh beuluka ngon tumpo, ngon nyan hana peue peugah teungku keunan. Mi dan sekalian, asai toe roh meukeureuja, terjadilah perzinaan, rot manikam. Syekh Barsisa 1000 droe murid terbang lam angkasa. Kaum muslimin berbahagia, tapi aneuk rakyat gob geupeuraya pruet. Leubeh-leubeh uroe nyoe, nyoe uroe nyoe. Uroe nyoe mi, lôn peugah bak droeneuh, moral generasi Islam ka abéh anco mamandum uroe nyoe gara-gara nyoe, hai. Nyoe gara-gara nyoe. Nyoe bèk neupike pakiban, luar biasa bahaya. Nyan. Nyoe meu'ah lôn tuan peugah. Aneuk dara geutanyoe nyoe HP ipakè, aneuk agam nyoe HP ipakè. Yah i rumoh geusôk luweue lhèe lapéh, jakrong peuet lapéh, geupinggang guni-guni lom. Bèk deuh atra nyan bak aneuk geuh. Na aneuk dara geuh meulhèe boh i rumoh, geupakè guni-guni, bèk deuh atra nyan bak aneuk. Aneuk geuh HP nyoe ipakè. Meunyoe aneuk dara geuh ipakè HP nyoe, peue bak neupike lé droeneuh, hana atra yah lam HP nyoe? Nah, memang kon atra yah, atra gob. Ma atra gob han saban atra yah jih, peue atra gob meucabeueng atra yah jih bulan meudeh gatiang listrik. Ci neupeugah that. Óh lheueh nyan mi meu'ah lôn peugah taéh lam kama ideh, itanyoe taéh ngon ma, iteuna peumaté lampu-lampu kunci pintoe-pintoe. Ijih sagoe jih éh sidroe, nyoe HP bak jaroe. Peue nyang tapeusaneut ngon ma jih, na bak HP nyoe iteupeue ié lé jih. Memang kon ma jih ureueng laén, ma ureueng laén hana saban ngon buet ma jih, kon saban jih nyang puna beda-beda aja cara kerja. Ci neupeugah that. Nyan keuh jeuet uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh, moral sudah rusak sekali. Maka hasil polling di Indonesia, hasil polling di Indonesia nyoe, kekerasan seks, kekerasan seks yang terjadi di Indonesia uroe nyoe, nomor 2 setelah pesantren, astagfirullah, nomor 2 setelah fakultas, na bak pesantren. Kekerasan seks uroe nyoe terjadi setelah nomor 2 setelah fakultas, na bak pesantren. Teuma meunyoe bak pesantren ka abéh rusak moral generasi, ho tamé aneuk geutanyoe lom, ci neupeugah that. Hana hireuen lé, saboh-saboh pesantren lapan ipeurkosa aneuk murid, nam ipeuduek pencabulan. Macam-macam terjadi keudroe. Nyoe ci, nyoe akibat. Maka uroe nyoe mi dan sekalian, aneuk dara tamong tantra ngon polisi, uroe jih syarat mutlak ilakée, syarat mutlak ilakée perawan. Aneuk dara ngon itamong tantra polisi wajéb perawan. Tapi uroe nyoe hana lé butuh perawan. Aneuk dara tamong tantra polisi tidak butuh perawan. Karena aneuk dara 80% hana lé perawan. Nyoe akibat. Nyang keujeuet mak lôn peugah baroe hana peue tapeugah lé uroe nyoe, moral sudah rusak semua. Moral nyang ka akhlak jih. Nyoe keureuja Yahudi bandum nyoe, trok keunoe dua uroe treuk bèk neupike han trok. Jadi kaum muslimin mak dan sekalian ka terjadilah perzinaan. Watée terjadi perzinaan, lôn ngon aneuk droeneuh buleuen pertama hana datang kotoran. Lôn bi ubat han berjalan. Nyan lôn bi lom ubat buleuen ukeue, 2 buleuen berturut lôn preh hana jalan kotoran jih. Peugah bisik bak keuluwarga meunikah deungon seugera, bék malée Teungku Kasim. Reuncana meunikah 2 thon treuk, meunikah deungon seugera. Ka peunikah. Nikah lôn ngon aneuk droeneuh sah mak. Lôn meunikah ngon droeneuh sah. Tapi ingat, aneuk lam pruet nyan teutab bajeueng. Bila lahé aneuk agam singoh lam pruet nyan, 1000 rupiah hana wajéb cok pusaka iji bak lôn. Karena aneuk nyan hana geubangsa keu lôn lé Allah. Tapi meunyoe lahé aneuk inong, hasé di luwa nikah, óh lheueh raya pruet ma jih barô lôn meunikah, lahé aneuk inong, seandainya hana lôn meunikah ngon ma jih, ngon jih payah lôn meunikah dan sah nikah ngon jih. Karena ka lôn meunikah ngon ma jih, han jeuet lé lôn meunikah ngon jih, walau nyan aneuk lam tuleueng lôn sekalipun, sabab hana geubi keu lôn lé Allah aneuk nyan. Kemudian lahé inong, lôn bi bu, lôn peusikula, rayeuk dewasa, ibeudôh ureuëng agam ilakée meukawen, hana lôn peugah nyan aneuk bajeueng. Meunyoe na lôn peugah, meunyoe na ureuëng laén peugah, ureuëng laén lôn pakat, lôn poh lé lôn, keupeue jak peumalée-malée lôn. Tôb seribu bahasa, hana peugah nyan aneuk bajeueng. Trok linto barô sambot deungon baék, mé bak keuwakét. Baék lôn peunikah ataupun lôn bri wakilah bak keuwakét. Lôn peunikah pih hana sah, lôn bi wakilah pih hana sah. Geusambot lé keuwakét geupeunikah, hana sah nikah awaknyan dua. Jiéh sapat jimeuzina, lahé aneuk limong boh, ban limong boh bajeueng lom. Keumudian mi aneuk limong nyan jipeukawen lé jih rayeuk singoh, saboh-saboh limong, 25, ban 25 bajeueng. 25 nyan ipeurayeuk lom, ipeukawen lom saboh-saboh limong, 125, ban 125 bajeueng. Sehingga bajeueng, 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 bajeueng sampai kiamat donya bajeueng. Maka watée peristiwa 32 thon konflik Aceh uroe nyan, lahé aneuëk bajeueng di Aceh 416 droe. Nyan keuneuk kira tu. Nyan meunyoe watée nyan bak lahé uroe nyoe kan ka rayeuk-rayeuk tu, teuma ka hana taturi nyang teuh nyan, nyang keujeuet mak ingat hati-hati, maka meukawen piléh keuturonan. Maka geuboh nan Abdullah ayah Muhammad, Abdullah hamba Allah, geuboh nan Aminah ma Muhammad, amanah terpercaya, nyang geupeucaya lé Allah keu droeneuh, maka amanah. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah yah Nabi, amanah ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya mak bisa melahirkan Muhammad. Sedangkan uroe nyoe geutanyoe uswatun hasanah bak Nabi, contoh. Nyan Nabi, kiban tacok contoh lé geutanyoe? Tacok contoh lé geutanyoe, Teungku Kasem malam nyoe jeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Meunyoe ka jeuet geutanyoe keu hamba Allah yang terpercaya, dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang teuh sifat Muhammad, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah yang terpercaya. Nyoe keuh nyang geutuntut lé Allah geutanyoe sampai terjadi atra nyoe. Nyang keujeuet mi, meunyoe ka terjadi atra nyoe, semua kita akan mudah kita perbuat. Contoh lôn peugah beu. Geutanyoe taibadat kan keu pahala peureulée ka nyoe. Taseumayang berjamaah geupeugah lé Teungku pahala 27 derajat leubeh daripada taseumayang sidroe. Beutôi. Seumayang berjamaah pahala 27 derajat, beutôi. Tapi hana pernah geupeugah lé Teungku ngon soe tajamaah, ngon soe tajamaah ngon pahala 27. Ngon Teungku Imum, meunyoe hana Teungku Imum, jih hana jamaah. Teungku Imum nyan pakriban? Nyang malem, nyang lé hafai Quran, nyang paséh bacaan, nyan syarat ngon rukon ka jeuet gobnyan keu Teungku Imum. Tapi beuna pahala geutanyoe 27, kiban gobnyan mi? Peuet boh sifeuet payah geupakék Teungku Imum. Sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian imum hari-hari. Ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Jangan ada pada diri seorang imam. Barô na pahala 27 uta seutôt gobnyan. Tapi uroe nyoe sombong hana gadôh, ria hana iplueng, tamak leubeh bak meuruwa, man pat pahala 27, ci peugah that. Jadi, baru mendapat ibadat kita lakukan dengan ada empat sifat. Nyoe keuh nyang geucok uswatun hasanah bak Nabi, bék sia-sia. Ibadat mi bék ôk mantong jeuet, tapi beugeuteurimong kiban. Nyoe nyang surah seupôt tapeugah seumayang pahala dua rakaat 3 thon, peuet rakaat 12 thon, 10 rakaat 100 thon. Peue pahala lagée gajah meubeuralée meunan. Tuhan ka lheueh geunyatakan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Beurangkasoe ka peubuet buet gét, kubri pahala saboh 10. Ka lheueh geupeugah, Tuhan hana sulet, sadaqallahul azim. Peue ingat-ingat keu pahala lom. Ipeugah lé bupati, neumé péng 100 ribée u kantô bupati, kubri saka saboh sak sapo. Ubena ureuëng Pidie Jaya mé péng 100 ribée, kubri saka saboh sak sapo. Watée ka ipeugah lé bupati péng 100 ribée ibri saka saboh sak sapo, bék lé saka murah neupeugah. Peue peugah saka murah lom? Cit bupati ka ibi nyan. Peue tra cit? Péng nyang taba u kantô bupati, ék jitueng nyoe. Meunyoe roh péng palsu 100 ribée nyoe, saka han ibi, tanyoe idrop nyan paki. Gadôh kira keu pahala uroe seupôt. Kiban cara beugeuteurimong lé Allah tapeuseumbah amal kepada Allah. Kiban cara beugeuteurimong. Meunyoe ka geuteurimong pahala hana peue kabu. Nyang keujeuet beurangkat mi nyang pertama minallah, billah, lillah, dari Allah, bagi Allah, karena Allah. Kemudian ibadat, semua kita beribadat. Tulông jaga teungku, umi, bapak, ibu, adék. Cukup jaga dua hal, lidah bék dusta, até bék brok. Nyan jaga mantong, seulamat Allah bri. Mudah-mudahan sedikit boleh amal, ie saboh blang, ie seumayang saboh tima. Nyoe teuh na péng meukarat-karat beudôh jak u Arab keudeh. Teuh na péng jak u Arab, woe ideh amphon desya, geupike bajée gadée ah keudeh. Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh teuhadab Yang Maha Suci. Beujitreun geulanteue ngon mukjizat Nabi, beujitak lôn ikeue droeneuh, kon keudeh beusuci. Sinoe ilée beusuci, barô beurangkat keudeh. Nyoe sinoe iténg gadeng ilée beusuci, barô beurangkat keudeh. Ideh peulahé syariat sagai. Nyoe, jak keudeh woe ideh amphon desya, geupike bajée gadée ideh teumpat teuboh desya. Trok keudeh nyang mita neubatèe bubena lempar jumrah rom jén. Bubena batèe teurom jén meucangop purèe han maté bèk ilèe jén. Nyang bubena batèe, pajan maté jén? Jén di Arab, jén syariat, geukoh takue Ismail lé Ibrahim, iganggu lé Iblih, geurom ngon batèe, geupeusempurna lé Nabi Muhammad, jiduek bak syariat Muhammad rukon Islam nyang keulimong. Hakikat jén mi beujitak lông-lông lé geulanteue kon sideh, pat cit, maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk-aneuk jaroe di 15 ruweueng nyoe pat iduek, qalbun mukminun baitullah, até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'a, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong, nyan sifeuet jén. Pat iduek di Arab pula até ureueng. Meunyoe lam até keupeue keudeh teuma na rom jén. Teuh buleuen haji cok batèe bubena jak u likot meuseujid, engkau aju inoe lhèe aga jih ulat jén, jén maté. Han jeuet meunan mantong. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, coba jaga. Jinoe tapeuingat lahé Nabi, Nabi hana taturi. Pakon hana taturi Nabi? Karena hana takeunal deungon sifat nyang geupeugah lé Allah. I'tikeuet 70, sifeuet 20, i'tikeuet 50. Itulah jalan untuk mengenal Allah dan Rasul. Meunyoe hana taturi Allah, kiban cara taseumah Allah? Coba bayangkan siat. Nyang keujeuet maka surah seupôt keu pahala nyang taharap. Nyang ka leubeh dibutuhkan ilmu daripada beramal tanpa ilmu. Nyang keujeuet meunyoe peureulèe keu syurga, ibadat sedikit boleh, tapi beugeuteurimong lé Allah. Tapi nyang penting that, hidupkan majlis taklim, nyoe teutamong syurga. Bèk salah. Nyoe beuet seminggu tiga, 13 droe ureueng karab maté jak. Nyan pih sijeuem kon treb that. Padahai coba taikat diri dengan Allah, beristiqamah di dalam pengajian. Geucatat geutanyoe lé malaikat bak buku pengajian. Meunyoe maté teungoh tajak u blang, teungoh taseumula, tetap maté di jalan fisabilillah, tergolong dalam golongan penuntut ilmu. Nyoe nyang peureulèe mi. Sabab bandum nyoe peureulèe keu syurga. Bèk salah. Nyang keujeuet masalah ta nyoe, takahuri mulod nyoe. Nyoe khauri mulod, ipeugah lé gob keudeh hareuem khauri mulod ipeugah. Pane na hareuem khauri mulod jih? Khauri basa, khauri makanan keu ureueng geupajoh lé ureueng. Nyoe lôn neusie kaméng meulhèe boh, neuhôi lôn ku kasem neujak umpeuen ipat. Dan meulhèe uroe ka deuk pih han tapajoh meunyoe nyan haba na. Umpeuen keu binatang, khanduri keu manusia. Jadi haba khauri nyan peue cit ka hareuem khauri keu manusia, nan makanan keu manusia. Maté binatang, meuninggai manusia, wafeuet Nabi. Ka nyan bahasa jih, ka meurok ureueng jih. Nyang keujeuet maka kaum muslimin berbahagia, hanya meunan cit seulawat, ipeugah han jeuet meuseulaweuet keu Nabi, ka hana ai keudeh, tadon meuseulaweuet aju bèk na meudawa-dawa nyan. Kiban han jeuet meuseulaweuet keu Nabi, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Tuhan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi, teuma leumo nyan han jeuet meuseulaweuet, ka hana ai peue urusan nyan. Geutanyoe bèk taseutôt jih, ka nyan tameudawa peue tameudawa nyan. Imam Syafi'i geupeugah, han geubi meudawa ngon ureueng bangai. Meunyoe tameudawa ngon ureueng bangai, talo bak Imam Syafi'i. Peue tameudawa, mamba meunan keudeh. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, cuman tanyoe bèk brôk akai. Nyan, inyoe ka salah bacut nyoe bak hana geupeuturi Wahabi ngon Muhammadiyah. Maka ureueng Muhammadiyah pih tacap Wahabi lé geutanyoe. Padahai Muhammadiyah punya mazhab juga. Cuman Asia nyoe geupakat Imam Syafi'i karena pakat Syafi'iyah bandum sinoe geutanyoe. Mudah-mudahan ngat bersatu umat Islam, ngat terjadi ukhuwah Islamiyah. Nyan ban tujuan jih. Bèk salah, han jeuet tapeukafé gob pih barangkaho. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, sabab pakon lôn peugah lagèe nyan, sabab ilmu mak manusia nyoe hana sempurna kesemuanya. Jadi hadirin nyang ulôn tuan muliakan asal syurga, nyang keujeuet geupeugah lé Nabi bak saboh hadis, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ipeurayeuk uroe lahé lôn, na kheueh nyang meuberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Nyan singoh watèe seujeungkai mata uroe di ateueh dhoe teuh, nyan hana trok mak teukenan, cit tok dah deungon syafaat Nabi Muhammad nyang tapeureulèe. Nyan barô peureulèe keu Nabi Muhammad. Nyang keujeuet mak dan sekalian, geutanyoe tanggong jaweueb droeneuh soe, aneuk neujaga. Nya, tanyoe si hana lé karab maté. Nyoe Yahudi kon droeneuh kira aneuk droeneuh. Droeneuh si maté neuh dua uroe teuk, lôn mi maté. Nyang keujeuet aneuk jok bak pendidikan agama. Sabab nyoe meunyoe lôn peugah teuk sang-sang berlebihan that ngon droeneuh. Dakwah nyang ramé ureueng mantong watèe tadakwah jinoe, nyoe jinoe beuh, cit tok Aceh Pidie. Bèk salah. Kegiatan aneuk muda juga demikian. Bèk salah. Meunyoe pat laén kon lôn peugah, malam baroe lôn peugah haba i Banda Aceh. Komplek nyan na ureueng 10 ribèe peugah saboh desa. Komplek i Balai Ie, 10 ribèe penduduk. Ureueng jak deungoe dakwah, demi Allah, kon lôn dusta teungku, ureueng agam sang na 15 droe, ureueng inong 20 droe. Ilôn sipanyang jalan han jeuet lôn peugah haba, lagèe lôn kheun keu gobnyan. Boh birah icungké lé bui hana beungèh teuh. Pakon hana beungèh, ata timoh keudroe. Tapi meunyoe boh bi cungke lé bui, 24 jam tamita jalan bui nyan tapeumaté. Pakon beungéh icok boh bi? Karena barang tapula, hék tapula. Ureuëng meunyoe seandainya mantong udeb Nabi dan sahabat, beungéh geuh keu geutanyoe uroe nyoe, geuklik ureuëng nyan. Pakon hana lé cinta keu agama. Sabab tanyoe lahé bak ma teuh sikana agama. Bah beureuloh keudeh urusan harôh peujuang lé ma teuh nyan. Nyang keujeuet maka lôn peugah, taklik teukalon keu agama hana. Jadi seluruh dakwah nyang ramé ureuëng mantong cicok di Kabupaten Pidie. Nyoe ka lôn mong droe nibak salah. Sabab pakon adak jak beuet pih meunan cit tatakalon. Nyang keujeuet mi lana sekalian tu peugah baroe na, padahai aneuk peureulée that. Nyoe Yahudi sudah bekerja ke seluruh Indonesia nyoe. Nyoe lôn peugah beu uteuk man beuh, tapi nyoe panyang bacut nyoe. Nyoe ngon neutuoh jinoe Indonesia teungoh ipeulaku lé Yahudi uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe. Nyoe mi lôn peugah baroe na. Nyoe Yahudi telah ikirém kado keu Indonesia, ka berjalan buet pemerintah Indonesia kado Yahudi. Ka berjalan kado Yahudi untuk Indonesia. Inan tinggal nyoe tapreh-preh pajan ledakan jih sagai terjadi. Karena pakon? Lôn peugah salah saboh contoh ilée baroe nyoe ngon tuoh. Nyoe na kado di Indonesia ipeugét lé Yahudi kado HAM, hak asasi manusia. Nyoe atra Yahudi nyoe. Supaya watée ureuëng iteupok lé teuntra jeuet tameungadu peulanggaran HAM. Ureuëng ipoh lé ureuëng teuga ipoh ureuëng leumoh, peulanggaran HAM. Ureuëng inong ipoh lé lakoe, peulanggaran HAM. Jadi berlaku di Indonesia uroe nyoe. Lapor polisi droe ureuëng po nyan karena melanggar HAM. 75 thon ka jipoh ureuëng Palestina lé Yahudi bajeueng nyan, lé aneuëk bajeueng nyan. HAM, HAM atra jih peue jeuet ka hana lagot. Pakon han berlaku HAM keu asée nyan, ci neupeugah that. Nyoe tujuan ikirém HAM keunoe keu Indonesia dilakukan lé pemerintah Indonesia, neuingat lôn peugah. Ibeudôh Yahudi meukat Quran. Quran, Quran, lam pajak ijak. Quran, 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 bahasa-bahasa Arab meututoe. Idong mancong, meujanggot, meumisée, meuseurban. Quran, jih putéh, Quran, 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 meukat Quran tuléh. Yahudi tapi, di sampéng jih na inong geutanyoe teungoh ijak. Imat aju bak punggong inong geutanyoe. Jih Quran, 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 punggong imat aju punggong inong geutanyoe. Tanyoe na i likot. Ban na i likot tabeudôh tatrom Yahudi. Reubah meuhamo Quran. Jibeudôh ureuëng pajak jak poh geutanyoe. Pakon ipoh geutanyoe ka, ipeugah ka tapoh awak meukat Quran. Ka meuhamo Quran Yahudi ka reubah, ka tapoh meukat Quran, ka beungéh ureuëng nyoe. Padahai nyang imat bak punggong inong geutanyoe jih Yahudi nyang hana jiteupeue lé ureuëng. Nyang ini kebaikan nyang ikalon Quran. Jadi meunoe cit masalah HAM nyang ikirém keunoe. Nyoe watée ka beurlaku HAM keunoe, nyoe beuneuteupeu, nyoe jinoe, nyoe jinoe. Limong boh partai nyoe deungoe beugét soe nyang deungoe, sabab meunyoe taseugoe teupeh peurasaan gutée, tacah peuratieng teupeh peurasaan ceurapée, tapeugét WC teupeh peurasaan asée, nyan urusan laén nyan. Jadi deungoe lôn peugah, limong boh partai politik jinoe di Indonesia nyang kana lam parlemen, nyang kana lam parlemen uroe nyoe setuju untuk geupeugét undang-undang LGBT. Limong boh partai politik jinoe di Indonesia setuju untuk peugét undang-undang LGBT. Nyoe kali nyoe partai politik barô na lhée boh partai politik treuk. Lhée boh partai politik treuk meunyoe lewat kali nyoe u dalam parlemen, berarti na lhée boh partai politik treuk nyang setuju peugét undang-undang LGBT. Nyang kana limong jumlah lapan. Meunyoe kana lapan boh partai politik di dalam parlemen di Indonesia, jadi untuk diajukan membuat undang-undang LGBT sudah berjalan. Undang-undang LGBT nyoe atra Yahudi, atra Amerika. Thon nyang ka lheueh pernah ijak perwakilan LGBT dari Amerika keunoe keu Indonesia disambut baik. Jadi tinggai lagi dipeugét undang-undang lé DPR nyang na di Indonesia. Ipreh meunang parlemen lhée boh treuk ngon na lapan boh parlemen ngon setuju untuk peugét undang-undang LGBT. LGBT nyoe atra Amerika, atra Yahudi keunoe keu Indonesia. Na neuteupeue ma LGBT? Nyoe insya Allah dua uroe treuk Indonesia jeuet meukawen agam ngon agam. Jeuet meunikah inong ngon inong. Nyoe nyang maksud LGBT. Nyoe mi dan ayah sekalian, lôn neumeunikah ngon Teungku Imum droeneuh sinoe. Neubeudôh droeneuh jak tham bék peugah-peugah asée nyang kutem. Nah, hanjeuet meunikah ureuëng agam ngon ureuëng agam. Nyan hak azazi lôn. Hanjeuet neutham lé droeneuh. Punya HAM, punya hak azazi. Hak azazi leubeh awai peugét. Nyoe kaum muslimin nyang berbahagia. Nyan keujeuet hai mak Yahudi uroe nyoe teungoh bekerja untuk menghancurkan moral generasi. Nyoe meu'ah lôn peugah, yang ditakuti seluruh donya hanya Indonesia, nyang le ureuëng Islam di Indonesia di awaknyan. Jadi moralitas urusan Yahudi, awaknyan saboh teuk negara Cina. Ikheun uroe nyoe sembilan naga di belakang pemerintah Indonesia. Ekonomi Indonesia lam jaroe Cina uroe nyoe. Cina terkaya sikureueng droe di Indonesia. Nyoe ekonomi lam jaroe jih, moral bak Amerika, bak Yahudi. Moral jipeureuloh, ekonomi dipeuanco. Neueu kiban cara udeb uroe nyoe ureuëng. Ci neukalon siat. Neuci eu siat neurasa ekonomi pakiban jinoe keujadian di Aceh ekonomi. Nyoe dua uroe teuk payah pajoh angén mandum. Karena pakon lôn peugah meunan mi. Nyoe kon gasa haba lôn meu'ah Walid. Ngak meuri bak ureuëng Aceh. Ekonomi ureuëng Aceh uroe nyoe lagée ureuëng meukilah boh. Tajeuet urot hai jeuet teun, tajeuet teun hai jeuet urot. Nyoe bak ekonomi. Hana patéh lôn peugah. Watée na barang di Aceh hana meuho ba, watée hana barang meuhai. Nyoe di Aceh. Watée neujak u blang hana baja, óh neukeumeukoh murah padé. Nyoe cit ka keujadian sabe di Aceh. Meu'ah lôn tuan peugah. Mi dan ayah sekalian, uroe nyoe watée keumeukoh barokon daerah droe neupeuduek. Reutak lom jép kupi susu péng upah keumeukoh. Inong, aneuk muda jak u Batèe Gadeng bloe khilop, bloe dompet, talokieng péng upah peurontok. Inong balée lé keumeukoh jak bloe daser kutang bia, jilbab, bloe bajée yatim, péng upah peuteungoh padé. Lagot kupi paruek inoe ipeuduek 10 kilo saka keu ureuëng keumeukoh. Kuweh inong balée lagot siribée krek. Óh keumeukoh inoe di Batèe Gadeng meuhamo péng mulai ipeuduek sampai trok Batèe Gadeng. Nyoe jinoe watée keumeukoh kupi hana ureuëng jép lé, kuweh hana tapajoh lé. Awak Jepang keumeukoh. Ureuëng Aceh watée keumeukoh tatamong lam gampông ta-eu ureuëng agam uroe nyoe lagée maté peurumoh dum. Duek dua hoh tanyong bak boh puna haba. Nyoe meu'ah lôn peugah, sadeuk kabeh meukeuratan di Aceh. Nyoe kiban ekonomi. Moral kabeh reuloh, ekonomi anco, ureuëng singoh lagée mabök sumiek lam ie ceuko. Komunis PKI bangkit kembali di Indonesia. Nyoe hati-hati. Nyang keujeuet maka lôn peugah mi, jalan satu-satunya Aceh. Peusaboh droe bangsa Aceh. Ulama bék meupaké, agama peugét, insya Allah moral peugét, Aceh satu saat akan berdiri sendiri. Nyoe kon lôn nyang peugah. Tuhan juga menyatakan demikian. Meunyoe khie bada keurikot, óh meuwot bak sot meugisa. Nyang keujeuet bék tameupaké sabe keudroe-droe, sudahlah. Nyang ka lheueh ka keuh uroe jih. Bék lé tapike keu depan, bék lé nyang ka lheueh u likot ka keuh, tapi ukeue tapeurbaiki kiban cara. Nyoe kaum mak dan sekalian asoe syeuruga. Sabab geutanyoe ureuëng Aceh lôn kalon ilôn sabe lam keuadaan meunyoe ngon droe hanjeuet leubeh kureueng. Ilôn peureunah itanyong nyang pat i Kota Pajar di Aceh Selatan. Soe gét karu Aceh lom ngon hana karu. Meunyoe bak lôn geutanyoe karu pih gét bék pih gét. Keujeuet meunan. Ipeugah, yoh mantong na Brimob ngon teuntra di Aceh, tameurumpok sabe Aceh lagée sidroe meuteubeuteung saléng hormat. Inoe Brimob hana lé teuntra ka iwoe u gampông. Di Aceh rata simpang ka teurimong PS lom. Peue teuma PS nyang bak lôn, preman setempat, peugah lôn. Barokon hana lé atan di Aceh. Watée na teuntra ngon Brimob, su Honda meumeukeutée tan, tron, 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 ka ukeue idong Honda. Jinoe Brimob hana lé teuntra ka iwoe u gampông. Watée meugreb bak meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lewat Honda. Nah, barokon hana su Honda nyan lé di Aceh. Watée geumpa Pidie Jaya uroe nyan, geumpa baron. Nyan bak Tanjungan gampông lôn peunoh Honda ateueh aspal. Keuneuk teupeh Honda ngon moto ipi. Crok moto lé Honda bak takue bajée tupé man. Brai tawiyup. Kamé moto ulok-ulok hana kutri kamoe awak kah. Ba moto awak Aceh, ba Honda awak Aceh, kamé moto ulok-ulok, hana kutri kamoe awak kah. Peue basa ipaké? Meunyoe lahé bak ma jih agam, ngon awaknyan pakai mila barokon, keupeue iplueng? Pakon oh tinggai saboh bangsa hanjeuet leubeh kureueng, pakon? Iteupeue lé gob dan ureuëng Aceh peuleumah beuhe bak ureuëng inong, peuleumah carông bak ureuëng buta. Gampông lôn ipoh aneuk keumuen lé Brimob teulah igoe, woe gampông ikli, ilôn ipoh lé apa, soe poh aneuk kah jipeugah. Lôn adoe yah pih apoh aneuk yatim, soe poh jipeugah. Ilôn ipoh lé apa jipeugah soe poh. Ilôn ipoh, ilôn ipoh, ilôn ipoh. Soe poh jipeugah keuneuk jieb darah bayi apoh aneuk miet, soe poh jipeugah. Keu ilôn tampak lé Brimob apa. Oh, nyan salah droe keuh. Nya, tu-tu lam reukueng iteubiet. Nyoe ban bangsa teuh. Nyang keujeuet tameujroh-jroh adoe sabe keudroe-droe. Bék salah han jak bék tameupaké sabe keudroe-droe. Sabab pakon? Ikhwan muslimin. Pulang dia saboh bangsa teuh. Ipeulé lé gob, ipeupok. Nyoe Jakarta nyoe. Uroe jih GAM yo keu Jakarta yo keu Aceh, GAM meusaboh rakyat meusaboh. Nyang jinoe GAM bicah lapan, rakyat bicah 20, ipukie pungong itong geunteuk keunoe u Aceh. Kalon meunyoe kon idolah ipaké ngon imaé, imaé ipulang ngon idawoi, idawoi meulang ngon si Ahmad. Kon nyan ipaké Islam nyoe keu lagée nyoe ipeulaku, bék neupike pakiban. Habib Rizieq ngon Habib Bahar isak lam peunjara, ubena habaéb beusatu bandum idéh Jakarta, bela Habib Rizieq. Ureuëng hai jikheun keu Habib, Ya, karena pakon saudara Rasulullah, zuriat Nabi Muhammad, hana ikheun iem droe. Iteupeue lé Jakarta. Tagiduek Quran desya teuh, tapeuduek barang di Quran desya. Tapi meunyoe Quran ngon Quran tasuson han desya. Iteupeue lé awaknyan. Maka ureuëng han geukheun keu Habib seungab. Imita Habib laén, yue teunak Habib Rizieq, Habib Kribo imita. Nyang Habib Kribo ka ipeuupah tukang teunak Habib Rizieq. Nyang Habib ngon Habib ipeuupah. Nyang keujeuet, ulama ngon ulama ipeulhö, bak neupike pakriban. Nyoe keuh taktik dan strategi. Nyang keujeuet maka lôn peugah jinoe moral ka abéh reuloh. Moral nyoe keureuja Amerika nyoe, keureuja Yahudi untuk menghancurkan Islam. Ngat beutôi harta Tuhan peugah, "Walan tarda angkal Yahudu." Itu nyan bak neupike keu kiamat. Di ureuëng gampông asai beureutoh gunong ka karab kiamat. Rhot kapai karab kiamat. Mubalek lita pui pih karab kiamat. Gabuk keu kiamat. Nyang keu maté keutika hana meupike pih. Soe awai kiamat ngon maté nyan, ci neupeugah that. Apa cit keu kiamat tapi taingat. Keu maté nyoe kiban cara taingat. Nyang keujeuet mi dari sekalian asoe syeuruga meunyoe meunan, geutanyoe watée tamaté singoh tinggai aneuëk, aneuëk tajaga. Karena pakon? Jok aneuëk bak pendidikan agama mi. Karena Allah. Karena pakon geupeugah, sabab aneuëk nyoe han ék balah guna nang ma beutan meugah lom ngon kaya. Hana geuéh uroe malam bak taeusang teungeut hana. Bacut sakét aneuëk badan bak Tuhan geulakée doa. Jieb aulia geumeunajat meuhon ubat lakée peunawa. Ayah geujak mita raseuki gét bak gaji buet pueng nyana. Tinggai gata deungon umi lam dudi boh até ma. Óh rayeuk hai meutuwah, peue beunalah gata keuma. Óh tamari sumé meudeuet beuleumah leumbot tameusuara. Bék tamarah ngon tajarot, bék tadot-dot maka tuha. Óh geumarah bék tasot, óh geucarot imroh saja. Óh taseuôt jeuet geupake uroe pagée asoe nuraka. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima. Nyang keujeuet mi lôn peugah baroe na, aneuëk beuna lam pendidikan agama, keperluan untuk geutanyoe mak dan sekalian. Óh lheueh nyan geutanyoe umi, talakée bak Allah aneuëk tanyoe beuteurarah watée tanyoe hana lé. Nyang keujeuet aneuëk meunyoe tajok bak agama, keperluan geutanyoe, keperluan juga orang lain. Geutanyoe contoh meunoe tapeugah la ilaha illallah, hana payah balah guna ma, meunyoe tatem gata tajabeuet taleueng paleuet tabaca doa. Nyang keujeuet mi aneuëk peureulée. Nyoe tanyoe kan meunan uroe nyoe, até maté jok péng bak gob, yue abeuet bak kubu ma lôn kan. Nyan, até rayeuk, até udeb hana tabeuet. Óh nyan meunan cit mi, maya seumayang hana peureulée lé, asai ka maté kira-kira aju mantong peupah bak gob ju seumayang. Jadi beuet peupah, seumayang peupah, teuh upi-upi boh keudroe teuh duek. Hana payah keureuja teupeu lé. Nyan ban. Padahai pakon nyoe meuah lôn peugah baroe na. Karena pakon beuet keudroe pakon han, malam Jumat tabeuet saboh surat Yasin, saboh surat Fatihah han jeuet tabeuet. Pakon beumusti maté, na lah ureuëng peugah sama ngon ureuëng beuet, nyang meunan na ureuëng beuet bak kubu hana geusu'ue malaikat. Geupike malaikat geuh Iblih ya keu Quran nyan. Han geujak-jak keunan. Jadi mi kon han jeuet silakan, tapi ingat keudroe teupakiban. Salah saboh meuringankan syariat taseumayang hana. Jeuet tapeupah bak gob seumayang. Ha, gura, nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn hai mi, kon han jeuet silakan, hana masalah bék neujak peubeungéh droe keu lôn. Tapi coba kita bayangkan, na dalam Al-Quran, na yang sebenarnya, pakiban yang sebenarnya, bék tamika kias, kiban yang sebenarnya. Nyang keujeuet mi lôn peugah aneuëk teubeuna bak pendidikan agama, peureulée that mak lôn peugah. Karena pakon singoh watée maté tong jaweueb kullu mauludi yuladu alal fitrah. Aneuëk nyang lahé nyoe beureusi. Jadi nyang peujeuet keu Yahudi pernah dua anak dan dua ibu dan bapa. Maka jinoe saboh kabupaten treuk sagai ureuëng nyang cinta keu Islam nyoe lôn kalai lôn. Kabupaten Pidie. Nyoe kon mong lôn peugah bék salah. Nyang komunitas Pidie di Jakarta, KUPI, komunitas ureuëng Pidie. Nyan, 498 droe aneuëk yatim disantun se-Jabodetabek baroesa. Padahai aneuëk yatim jinoe nyang santun aneuëk yatim kon urusan ureuëng gampông. Undang-Undang Dasar 45 pasal 34, aneuëk yatim piatu fakir miskin dibantu oleh negara. Bak negara tanggung jaweueb. Tapi di awaknyan atra aneuëk yatim jipasoe dalam punggong jih. Nyan aneuëk yatim hana yatim, deuek-deuek droe meunyoe taharap bak awaknyan. Sabab inoe meunyoe pejabat Indonesia jipancuri bandum, tukang ceumeucue bandum nyan. Hana pejabat hana ceumeucue meusidroe bék salah. Jeuet pareksa aju meunyoe kon. Nyang keujeuet makanya, oh, bék tapeugah, pakon bék tapeugah. Buka aib gob, buka aib gob, kon lagée nyan cara han jeuet buka, droeneuh sigoe salah. Sengaja atau tidak sengaja, top kesalahan. Sabab sigoe tidak berkekalan. Tapi nyoe tiep-tiep uroe peubuet salah bék tapeugah ka keumah teuh. Nyang keujeuet bék mi lôn tuan peugah baroe neuh, peue nyang galak pelaku ju di Indonesia nyoe. Maka mak dan sekalian asoe syeuruga, insya Allah Tameudoa bak Allah, Aceh beubagaih geubantu lé Tuhan. Meunyoe Tuhan bantu, tidak bisa dilarang oleh orang lain. Lôn 1000 persen yakin lôn, Aceh keumbali baset. Ci lôn bi pandangan beu teuk. Tanyoe lahé bak ma teuh gusi na igoe tan. Geubéh peulimuek lé mak, geuculok labah, geutulah rie makanan ban lahé. Mata teubleuet hana teukalon, geuliru hana teudeungoe. Alat peundeungoe geuboh lé Allah, alat peunglihat geupisang bak mata. Gigoe timoh lam babah, rayeuk dewasa. Geupeukawen lé ma teuh. Lheueh tapeukawen na aneuk teuh peuet boh. Rumoh tapeugoe ubé meuseujid, aneuk ka na peuet boh. Nyang inong tapeukawen iba lé lakoe, nyang agam jiwoe bak peurumoh. Itanyoe tinggai dua teuh. Rumoh ubé meuseujid ka tinggai dua teuh, galak phon tameukawen, phon tameukawen kon dua teuh, ka tinggai lom ateueh dua teuh. Aneuk nyang inong ka iba lé lakoe, nyang agam jiwoe peurumoh, tinggai dua. Teungoh taduek ka maté peurumoh teuh, ka tinggai sidroe teuh, ka hi lajang teuh lom. Ija krông ka meudarah 15 uroe sigoe di keucok-cok bui. Ka lheueh taéh meulasah lom. Nyan deuh ka dua boh kita pasal. Teungoh taduek ka beuet teulah igoe, ka tinggai gusi soe, ka lagée bancéh teuh lom. Tajak bak mulod tamita manok potong nyang limiet asoe, punyie-punyie ngon bu, culok labah, tulah ngon ié, bék woe, makanan bancéh teuh. Awaknyan taturi seumayang Isya, listrik ka maté, ka meurabah-rabah hana deuh tima. Ijak cucoe peuleumah empat tima nèk, hana deuh puan deuh kan tima nyan. Ka hana deuh tima, mata teubleuet. Tajak bak jalan meurumpok ngon moto El Herto, ngon El Herto kiré buah, kiré, kiré, peue kiré cit ka klo teuh. Jadi geulinyueng ruhueng hana deuh tadeungoe lé, mata teubleuet hana deuh teukalon lé, igoe laba-laba ka beuet teulah. Meuwét-wét, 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 minyeuk khie bada keurikot, óh meuwot bak sot meugisa. Geutanyoe asai bak tanoh, lôb keudeh lam tanoh bak sot. Meunyoe meunan Aceh akan dikembalikan bak sot mi, pasti terjadi ata nyan, sabab pakon sejarah berulang. Watée donya keuneuk kiamat, mandum iwoe bak sot, jahiliyah iwoe bak sot, Aceh kembali bak sot. Tapi ata nyan treb mantong keu kiamat. Bék salah, bék neupike treuk, treb mantong. 10 boh nyang tanda rayeuk gohlom lahé, dabbah lam tanoh gohlom teubiet, asab dukhan gohlom keuluar, ié sungai Aipet ipat di Turki gohlom kréng. Kemudian mi dan sekalian, Juj Majuj gohlom keuluar, cukup banyak mantong gohlom deuh. Entok murah treb mantong. Yang penting taingat tanyoe maté singoh. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nyoe nyang peureulée talakée. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, peulihara lidah bék dusta, peulara até mak bék brok, seumayang bék ôk mantong jeuet. Geutanyoe beugét seusama-sama gampông. Watée geutanyong lé malaikat singoh, "Ma ikhwanuka?" Jawablah, "Ikhwanul muslimin." Tapi meunyoe droeneuh ngon lôn benci, neureusam keu lôn, beungéh neuh keu lôn, dengki, iri, gob kaya susah geutanyoe, gob gasien apah geutanyoe, maka meunyoe nyoe brok, geutanyoe teutap brok mi. Sabab nyoe nyang peunteng tajaga. Dan meunyoe brok até, saban that lagée tanyoe lom éh ngon peurumoh, gob éh ngon peurumoh. Takurek bintéh, talom gob éh ngon peurumoh. Nyan nyang susah nan tusoe, geutanyoe tukang lom, ya banyak nan susah. Ya. Jadi ureuëng brok até geutanyoe nyang susah, gob kaya susah gob. Ya, kalau maka istiqamah mi lôn peugah baroe. Mudah-mudahan meunyoe zikir geutanyoe peureulée meunyoe tem neuingat, neuingat. Zikir harian na tujoh Jumat ban tujoh uroe na zikir. Uroe Jumat, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Itu zikir lisan selama 1000 goe setiap hari Jumat. Uroe Sabtu, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 1000 kali. Uroe Minggu, zikir uroe Minggu, ya Hayyun ya Qayyum, ya Hayyun ya Qayyum 1000 kali. Uroe Jumat zikir, uroe Senin zikir uroe Senin, la haula wala quwata 1000 kali. Uroe Selasa mi zikir Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad 1000 kali. Zikir uroe Rabu, astaghfirullahaladzim 1000 kali. Kemudian zikir uroe Kamis, subhanallah, subhanallah, wa bihamdi, subhanallahil azim 1000 kali. Coba pelihara lidah dengan zikir supaya kurang untuk tacaci maki orang lain. Hati mudah-mudahan bersih. Insya Allah watée tamaté, adak le that ibadat, meunyoe karam nyoe hana sie. Nyang keujeuet watée maté geutanyoe, meu'ah lôn tuan peugah umi, meunyoe bak ureuëng meuileumé geupeugah, iteubiet lam bola mata geuhnyan deuh berbentuk putéh, meuseurban putéh bentuk manusia. Nyan putra iteubiet nyan, Nur Muhammad iteubiet, sabab la ilaha illallah, Muhammad lam cahya Allah, tahudeb ngon lam cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Udeb nyoe ngon Nur Muhammad. Watée keuneuk maté iteubiet Nur Muhammad. Meunyoe ureuëng meuileumé deuh geukalon berbentuk tuboh manusia berserban putéh. Geupeugah bak aneuk ngon peurumoh geuh, "Bék jiôh that lé aneuk lôn, kadang siat treuk lôn woe bak Tuhan," geupeugah. Keumudian mi geuhnyan geuéh, mata geublek-blek, aneuk i sampéng ijaga geuhnyan. Ikalon mata ayah ikam blek-blek, ipeuratéb lé aneuk, "Neumeuratéb ayah." La ilaha illallah gasé, han geutem. La ilaha illallah, han geutem. Lhée goe geupeuratéb, lhée goe gasé, krok seurukong meuninggal. Ikheun lé ureuëng hana seulamat iman. Kon iman geuhnyan hana seulamat, tanyoe bangai. Sabab gobnyan ka geuteupeue droe keuneuk maté, zikir geupeuduek bak teumpat. La ilaha illallah, nyoe bruek nam, nyoe pat pusat, nyoe pat makam kalimah la, nyoe pat makam ilaha, nyoe ho makam illa, nyoe pat makam Allah. La ilaha, dak tajak bak ureuëng maté lagée nyoe cit tameuratéb. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ladôm kon meunan. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karai teuh jeueng ku imum, geukacok ju, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan abéh ié kupi gob hana trok zikir bak Tuhan. Sabai jih harôh na bak teumpat. La ilaha illa Allah. Pakon hinoe teumpat teuma? Terminal moto di Tenggadeng iyue bak Kayèe Rayeuk. Ibeudôh moto L100 ijak u Medan. Trok u Tenggadeng, ya pré sewa keudéh u peuduek keunoe ijak. Na ureuëng, meunyoe ijak keunoe, ci neupeugah that. Meunyoe kon bak terminal, meunyoe kon bak depan, han trok zikir bak Allah. Nyang keujeuet mi bandum deungon ilmu, maka syariat keureuja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan lam iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. La ilaha illallah, man kana akhiru kalamihi. Ka lheueh geupeuduek akhir kalam bak teumpat zikir. Meunyoe watée peuratéb han geutem lé, meunyoe geumeuratéb, geuikot lam mata, lari apa yang telah diletakkan. Bunoe man kana akhir kalam hana lé laén, nyan ka geupeuduek bak teumpat. Mata meublek-blek putra nyan. Meublek-blek mata geuh nyan lagée ureuëng di Arab, wukuf di Arafah. Nyan berhadapan dengan Allah sedang wukuf kalbu. Mak dan sekalian, Allah geukalon geutanyoe ka teunang, geuhôi lé Tuhan, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhulil jannah." Hai manusia jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Woe kah bak lôn, lôn reda keupada kah. Fadkhuli fi ibadi, tamong lam ureuëng ibadat lôn, lôb kah lam syeuruga lôn. Nyan mak geutanyoe geujeumput lé Allah Taala, lagée jeumput lé bupati bak u kantô, sapa-sapa hana meurumpok ngon geutanyoe. Nyoe keuh nyang talakée bak Allah, maka peulihara lidah bék dusta, até bék brok, ibadat seudikit boleh. Mak bah hina keudeh bak ureuëng, asai bék hina ngon Allah. Lôn kiban jihina lé gob. Lôn gasien mi, nyoe 74 thon ka umu. Beumaté lôn sampoe ngon uroe nyoe ilôn meurumoh lôn gohlom na. Nyang kiban? Hana patéh? Han rumoh lôn hana lom na, bék salah. Nyan karena Allah lôn tuan peugah. Na ka rumoh i Samalanga, rumoh i Samalanga nyan rumoh lôn peugah thon 82, iba lé tsunami, mak-mak namiet sigoe beurangkat. Nyan ata ipeugah lé kafé rumoh nyan. Rumoh nyang ata keudroe hana, nyan moto lôn ém. Ilôn BLT hana meurumpok, beupitrah hana meuteumong. Ipeugah ureuëng kaya na moto, nyan moto nyan. Meungon keubeue maté tatuka, hai tuka lé ureuëng. Nyan kalon, nyan tapi lôn hana ngiler, bék salah mi. Itu harta Allah, hana peureulée, ata maté kon nyan nyang tapeureulée ba. Kon treb that taudeb sementara. Jalan udeb ka na maté, lahé bak ma teugeubang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maté geuseumayang. Oh na jiôh taudeb antara azan deungon solat. Ci neupeugah that. Nyan ban perbandingan hidup sebentar sementara. Nyang keujeuet harta tamita deungon halal. Ipeugah lé ureuëng, ureuëng kaya di Aceh ramé, ramé ureuëng kaya. Cit dua droe sagai ureuëng kaya di Aceh. Nyang peurtama pejabat, keudua toke sabu-sabu. Nyang kaya ureuëng. Laén soe kaya, ci peuleumah that. Ureuëng inoe pejabat baik lah peugah peue laén tika keuchik. Kaya inoe saboh M ijok péng lé Jokowi sithon-thon. Keuchik gampông lôn nyang keuchik, mak ketua PKK, ayah keu bendahara, adoe keu sekretaris. Geupiléh ureuëng bangai lam gampông sidroe keu tuha peuet. Ka abéh ju péng nyan. Lheueh mugreb baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramun." Amin geukheun ramé-ramé. Bang ka kaya ka geujak Abu rumoh ka geujak u Arab ka lheueh hareuta bak desya ngon Allah. Nyan di Abu. Di Abu telepon bèk u Arab geujak. Geujak tanyong barokon meusilok Jepang keunan. Nyoe kana toko, kana sawét, kana galon, kana rumoh. Soe po takue kareng geutanyoe jak péng. Nyan geujak tanyong bèk jak u Arab. Peue u Arab jak unta seumeutak keudeh ngon péng gob. Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh, sedikit boleh harta, tapi sah 'oh tapajoh. Lôn kikeuh bak aki limong lagèe asèe nyang ipeugah ipoh, barang ipeugah barang peue, peugah ajoe hana peue. Masa Soeharto jidrop ipoh, watèe lôn peugah haba, idrop ipoh, idrop ipoh. Bèk neupiké hana, arwah Ahmad Dewi lôn tanyong bak Teungku Ahmad, beuluwah kubu. Jih jaweueb beubeutôi, wah. Droeneuh idrop, lôn idrop. Peue jeuet droeneuh idrop hantom ipoh? Pakon lôn idrop ikeue-keue droeneuh ipoh? Ci neupeugah pakon. Geukhém Teungku Ahmad hana geujaweueb. Neuci jaweueb bèk neukhém. Peue jeuet droeneuh hantom ipoh watèe idrop? Geukhém hana geujaweueb. Lôn peugah lôn jaweueb ilôn meunyoe kon neupeugah kon. Droeneuh 'oh idrop hantom ipoh, droeneuh lagak ureueng. Teungku Ahmad Dewi tari ureueng, ôk patah manyam, idông mancong, igoe meuseureuk jagong, bahô keumang ureueng raya panyang, kulét kuneng lagèe kulét masak. Nyang geujak i Samalanga geugeubang ôk uroe Jumat hana beuet, geutanyoe taeu seunang teuh geuganyan. Droeneuh lagak ureuëng makam droe han taipo, lôn hi cangkada ureuëng benci ruman, nyoe pukol lôn teuh. Geukhém hana geujaweueb mantong ka meuninggai geuh. Biasalah, hana beungéh lôn pih lôn kapoh aju. Hana masalah. Aneuëk lôn barosa itamong teuntra saboh. Lôn peuingat kabéh nyan. Iji tamat Nurul Ulum roh nyan, tamat Nurul Ulum sekolah terpadu ipai Peureulak. Keuneuk beurangkat u Mesir lapan. Keuneuk beurangkat u Mesir. Keubeutulan trok corona, ka bubar hana beurangkat. Ibuka peundaftaran bak teuntra dari santri. Itamong ka lewat neubi lé Tuhan, sikrek kuneng. Óh lheueh nyan icok armet lom, seunjata brat, alat brat, iho Bandung jak peundidikan 4 buleuen. Nyoe ka ipuwoe keunoe u Aceh, ipai Simpang Beutong ikeubah. Lôn peugah ilôn nyoe ka tamong teuntra, bék kapoh-poh gob, lôn peugah ilôn, that yo teuh. Ipoh gob. Sabab meunoe, ilôn bah ipoh lé awaknyan, tapi aneuëk lôn lôn jaga bék kapoh. Sabab meunoe lôn peugah mi. Meu'ah lôn tuan peugah, nyoe aneuëk tanggong jaweueb geutanyoe. Bék salah. Han lôn ipoh gob, bék bubuet lagée kareuna Allah aju. Mudah-mudahan Allah geupeulihara lôn peugah ilôn. Sabab mi, ya that, ilôn nyan saboh aneuëk nyang teurakhir. Peuet boh aneuëk jinoe bak mak uroe nyoe, peuet boh mak uroe nyan, peuet boh, lapan boh ilôn aneuëk miet bandum. Lapan boh nyang saboh jih nyang tulot nyan. Ka itamong teuntra, kata ue até lôn. Nyang keujeuet maka lôn pakai ban ada peugah teuma mi. Nyang keujeuet maka nyang beutôi lôn peugah baroe nyoe, insya Allah tajaga mi. Karena pakai ilôn bah ipoh keudeh lé awaknyan hana masalah. Hana malée neupeugah teungku hana. Igob jak peurumoh gob, jak peulaku hana malée. Peue ilôn ipoh lé, malée. Ipoh beungéh tapeugah nyang beutôi. Masa Soeharto han saban ngon uroe nyoe bék salah. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, nyang penting tameudoa sabe teuh bak Allah mi beuseulamat iman atawa bak Tuhan. Beugleh desya teuh. Sabab nyoe hana ibadat nyoe, geuntot ibadat nyoe, kira peue ibadat nyang ka hebat that. Ci neupeugah that. Nyang keujeuet mak geupeugah lé ureuëng tuha jameun, meugoe kon hareukat, seumayang kon ibadat. Bék salah. Meugoe kon hareukat, seumayang kon ibadat. Uroe nyoe, uroe jéh pang ulée hareukat meugoe, pang ulée beulukat tempo. Beda uroe jéh ngon uroe nyoe. Uroe nyoe meugoe kon hareukat, seumayang kon ibadat. Sabab seumayang geutanyoe mi tugas peulaksanaan nyang geubeuban lé Allah Taala. Nyang taibadat perbuatan sunat. Nyang keujeuet mak dan sekalian, beuleu tabeuet Quran watée malam. Geutanyoe aneuëk-aneuëk tajaga bak peundidikan agama beujroh, nyoe aneuëk-aneuëk sayang that nyoe.